Уый дын Адриан, Анна, Василий, Владимир, Николай, Роман. Цы нымайыс, цы, Юра, мыййаг нӕмтты дзырдуат аразыс? Дзырдуӕттӕ мӕнӕй дӕсныдӕр чи у, уыдон аразӕнт. Ацы ӕмӕ ма цалдӕр номӕн 16 февраль у номы бон. Ӕмӕ дзы уӕд цы нӕ вӕййы, Людӕйы ном никуы федтай, ӕхсызгон мын уаид. Хардзау дӕм кӕсы мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ куыддӕр дӕ номы бон ӕрхӕццӕ уа, афтӕ дын ӕй фыццаг фехъусын кӕндзынӕн. Емӕ хорз дӕ, фӕлӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕ зӕрдӕ бавӕрай. Нӕ та мыл ууӕндыс? Нӕ дыл ууӕндын. Зӕгъдзынӕ уӕд Людӕ, хӕстмӕ зӕгъ Тутанхамон дӕр ссардзынӕ. Тутанхамон зӕгъыс ӕмӕ йӕ зоныс? Людӕ, 1923 азы 16 февралы йӕ ингӕн кӕй ссардтой, уый бамбӕлдысты йыл Мысыры, уый мӕнӕ Египет чи у, уым, паддзӕхты дӕлвӕзы, ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй йын йемӕ цы ӕнӕнымӕц хӕзнатӕ сӕвӕрдтой, уыдон иууылдӕр уыдысты ӕнӕвнӕлд. Цӕмӕ дзы ныккӕсай, уый та дзы уыд. Дурын саркофагӕн йӕ хуылфы разынд сызгъӕрин чырын, ӕрмӕст згъӕры уӕз дзы уыд 100 килограммы. Цы уаты йӕ ссардтой, уый дӕр дзаг уыд алыхуызон хӕзнатӕй. Сӕ номхыгъд саразынӕн бахъуыд 5 азы. Ныртӕккӕ иууылдӕр сты Каиры музейы экспонаттӕ. Ингӕн та ныууагътой йӕ раздӕры бынаты, туристтӕн ӕй феныны фадат куыд уа, афтӕ. Ӕз дӕр ӕй фенин, раст зӕгъгӕйӕ, цымыдисаг мӕм у. Зӕгъӕм, ӕз Каирмӕ, ды та Францимӕ фӕраст уаис. Кӕд ма уым бауарзай лимонтӕ, ӕндӕр нӕ зонын. Лимон бауарзыны тыххӕй Францимӕ? Ӕмӕ цы кӕны, хорз ӕфсон нӕу. Хӕдӕгай райсом город Ментоны райдайдзӕн лимонты фестиваль. Бӕрӕгбоны рӕстӕг адӕм ацы цитрустӕй бахӕрынц, ахъуыды ма йыл кӕнут 200 тоннӕйы. Цӕугӕ та фӕкӕны дыууӕ къуырийы. Францусаг ривьерӕйы цы лимонтӕ ӕрзайын кӕнынц, уыдон дунейы нымад сты хуыздӕртыл. Афӕдзмӕ дзы сисынц ӕртӕ тыллӕджы. Бӕрӕгбон куы рхӕццӕ вӕййы, уӕд лимонтӕй саив кӕнынц бӕлӕстӕ, фӕндӕгтӕ, бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕдӕ цы лимонтӕй конд хойрагӕй дзы цы нӕ фендзынӕ, иу ахӕм та ӕппындӕр нал вӕййы. Туристтӕн дӕр уый Ментонӕн йӕхи цӕрджытӕй дыууӕ хатты фӕфылдӕр вӕййынц. Диссӕгтӕ. Ацы бонты ма Людӕ интернеты апарахат иу ӕбуалгъ видео ӕмӕ йӕ чи систа, уыдон адӕмӕй курӕг сты, цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой сывӕллӕттӕм. Цӕвиттон, ацы цау ӕрцыди Махачкалайы, чи зоны, ӕмӕ раджы ист кадртӕ сты, фӕлӕ сыл мах цӕст раджы ӕрхӕцыд. Сывӕллоны телефонмӕ бадзырдтой ӕнӕзонгӕ номырӕй. Лӕппуимӕ ныхас кодта нӕлгоймаг. Амыдта йын, цӕмӕй уидгуытӕ бавӕра микроволновкӕйы мӕ пец 10 минутмӕ скусын кӕна. Ома, дам, сын дезинфекци скӕнӕм. Кӕд ацы цау ӕрхъуыдыгонд нӕу, уӕд ӕй рахонӕн ис фыдракӕнд. Бакӕсӕм ма уал видеоӕрмӕгмӕ. Ложки, открывай микроволновку. Открыл. Ложи туда ложки. Внутрь засовывай их. Сейчас будем дезинфекцию делать. Ну, положил. Вложил. Закрывай микроволновку. Закрыл. Закрыл? Ага. Закрыл. И выставляй, выставляй время на 10 минут. Это дезинфекция будет. Она, она крутится, работает? Да, да. Надо кнопочку старт нажать. У нас тока мало. Кнопочку старт нажал. Свет дома есть? Посмотри, свет. Попробуй включить свет. Выключатель, подойди, нажми. У нас тока мало, не работает она. Хуыцау хорз ӕмӕ хӕдзары уыди лӕппуйы ныййарӕг дӕр ӕмӕ сывӕллонимӕ чи дзырдта, уый хъӕлӕсы мӕ номыр йӕ телефонмӕ систа. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыдбылыз не рцыд. Бинонты амондӕн сывӕллон иунӕгӕй нӕ уыди, ӕндӕр хъуыддагӕй цы рауадаид, Хуыцау йӕ зонӕг. Мах та ма иу хатт сымахӕн уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, уӕ сывӕллӕттӕм, бинонтӕм къӕрцхъусдӕр ут. Кӕстӕртӕн ӕмбарын кӕнут хи дарыны ӕмӕ хъахъхъӕныны домӕнтӕ. Креативное пространство, арт-пространство иу фӕндзай азы размӕ дӕр ма нӕ ничи бамбӕрстаид, цӕй кой кӕнӕм, уый Юра. Фӕлӕ ног рӕстӕг ног ӕмбарынӕдтӕ сӕвзӕрын кӕны. Канд ӕмбарынӕдтӕ нӕ, фӕлӕ ма бынӕттӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ уыцы пространствотӕ дӕр уый нысан кӕнынц, ӕмӕ нӕм гом кӕнын райдыдтой, раздӕр чи нӕ уыди, ахӕм цымыдисаг, нырыккон фӕзтӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон бӕстыхӕйттӕ. Нӕ бӕстӕйы фыццаг ахӕм бынӕттӕ фӕзындысты советон рӕстӕгӕй чи баззад, уыцы хӕлддзаг заводтӕ ӕмӕ куыстуӕтты бӕстыхӕйттӕ. Сӕ цӕст-иу сыл ӕрӕвӕрдтой фӕсивӕд ӕмӕ-иу дзы хиирхӕфсӕн алы мадзӕлттӕ кодтой. Ӕмӕ кӕнынц. Ахӕм ран 2015 азы фӕзынди Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Схуыдтой йӕ портал. Сфӕлдыстадон лабораторийы нысан уыди фыдӕлты культурӕйы бынтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ кӕстӕрты хсӕн парахат кӕнын. Абон порталы уӕнгты зӕрды ис сфӕлдыстадон куырдадзы ног арт ссудзын. Цы хуызы ӕмӕ цы аивдзӕн национ бынтӕ бахъахъхъӕнынвӕнд чи скодта, уыцы ӕрыгӕтты архайды. Уый тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм сфӕлдыстадон лабораторийы порталы саразӕг Тогойты Альбертимӕ. Нӕхи йӕм байсӕм. Ӕкӕсӕм. Цалынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынӕй нӕ бафӕллади, уӕдмӕ нӕ. Дӕ изӕр хорз. Райгонд ут. Бузныг. Бузныг. Альберт, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ ныртӕккӕ цы ныхӕстӕ ракодтам, ома йӕ сног кӕндзыстут, цавӕрдӕр ног хӕстӕ уӕ размӕ ӕвӕрут, ӕмӕ уыцы хӕстӕ кӕд фӕбӕлвырддӕр кӕнӕн ис, уӕд сӕ адӕм дӕр куы фехъусиккой, ӕвзӕр нӕ уаид, цы уыдзысты? Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕй байгом кодтам нӕ дуӕрттӕ, уый стыр хъуыддаг у. Мӕ адӕм чи цӕуа уыцы бынӕттӕм, уыдон йодоны куыстӕй, йодоны змӕлдӕй ногдзинӕдтӕ цӕудзысты Ирыстоны. Уый тыххӕй ма кӕнӕм ахӕм бынат, цӕмӕй адӕм иу цӕуой, кӕрӕдзиимӕ ныхас кӕной, сӕ хъуыдытӕ дзурой, ма сӕ кӕрӕдзимӕ куыд кӕсой, ма ног проекттӕ куыд гуырой Ирыстоны ахӕм хабар. Бахатыр кӕ, Альберт, ӕмӕ ныхас кӕндзысты, сӕ хъуыдытӕ кӕрӕдзийӕн дзурдзысты. Уыцы хъуыддӕгтӕн сӕ хатдзӕг хъуамӕ цы уа, цы уыдзӕн йӕ нысан уыцы куыстӕн? Мӕнӕ ӕрбацыдыстут мӕ кӕрӕдзи хсӕн аныхӕстӕ кодтат мӕ та уӕ хӕдзӕрттӕм ацыдыстут ӕви куыд? Фыццаджыдӕр культурӕйы алыварс, аивады алыварс кӕнӕм нӕ хъуыддӕгтӕ, нӕ къахдзӕфтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цас фылдӕр фӕзына уыцы бынаты зарӕггӕнджытӕ, нывгӕнджытӕ, уыйас фылдӕр проекттӕ фӕзындзӕн Ирыстоны. Эр, зӕгъӕм, ахӕм формат квартирник, зӕгъгӕ, цас фылдӕр адӕм змӕлой музыкӕйы алыварс ӕмӕ цас фылдӕр концерттӕ кӕнӕм сценӕйӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ адӕмы хсӕн арты алыварс. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый бирӕ ахсджиагдӕр хъуыддаг у. Уый тыххӕй ма адӕймаг сценӕмӕ куы кӕса, уӕддӕр артистмӕ уӕддӕр йӕхи куыддӕр дарддӕр хаты артисттӕй. Фӕлӕ артист гыццыл хӕстӕгдӕр куы уа адӕммӕ, уӕд куыддӕр йӕхи афтӕ фӕхаты, ӕмӕ йӕ бон дӕр у исты скӕнын. Аивады хабар. Мӕ раст бамбӕрстам, Альберт, иугӕр музыкӕйы кой кӕнӕм нӕ, алыхуызон ӕмбырдтӕ, фембӕлдтытӕ, уӕд иууылдӕр национ темӕимӕ баст уыдзысты? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ сӕйраг хабар у уый, мӕ национ бындурӕй цы къахдзӕф акӕнай, уый ног цыдӕр уыдзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы къахдзӕфтӕ хъуамӕ кӕнӕм. Бахатыр ма кӕнут, мӕ гыццыл разӕгъгӕ нӕ зыдтон, мӕ прямой эфир уыдзӕн. Цы нӕ вӕййы царды мидӕг. Фӕлварӕн, нӕ цӕттӕ фӕлварӕн. Альберт, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мах афтӕ загътам, мын ногӕй райдайдзыстут кусын. Ӕмӕ фыццаг хатт порталы куыст цӕмӕн ӕрмынӕг и? Цы уӕ бахъыгдардта, цӕмӕй уӕ фӕндагыл рӕзат ӕмӕ дарддӕр ӕнтыстджынӕй цӕуат? Разӕгъгӕ, мӕнӕ цы хабӕрттӕ кодтам, уыдон хцайы хабарӕй гыццыл хӕдзармӕ дӕ бон нӕу хӕссын уыцы хъуыддагӕй, уый тыххӕй мӕ дзы вӕргӕ йеддӕмӕ ницы кӕныс. Хардз йеддӕмӕ уа. О, дзыллӕйы хабар. Хабарӕн мӕ. Ома уын фӕрӕзтӕ фаг нӕ уыди? Цалдӕр проекты скодтам, проектты хабӕрттӕ кодтам. Мӕн разӕгъгӕйӕ ацы аз нӕ рауад. Мӕ куыддӕр бахгӕдтам, афтӕмӕй кодтам ӕрмӕсты куыст. Алыхуызон заказтӕ, алыхуызон кофейняты дизайнты кодтам. Нӕ хӕдзармӕ цӕмӕй бӕркад ӕрхӕссай, уый тыххӕй змӕлгӕ хъуамӕ кӕнай. Сфӕлдыстадон куыст кӕнын райдыдтой. Люда, афтӕ нӕ загъта, фӕрӕзтӕ фаг нӕ уыди, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн схъӕздыг сты ныр, нӕ? Заказты фӕстӕ. Ӕртӕккӕ ахӕм рӕстӕг у, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ уӕддӕр дзыллӕйы куыст кӕнын хъӕуы. Кӕстӕртӕн дӕр уыйбӕрц рӕстӕг цас хъӕуы, уыйбӕрц рӕстӕг нӕ дӕттӕм ӕмӕ куыддӕр лӕудыстӕм, афтӕ адӕймаг йӕхимӕ ӕркастмӕ уыйбӕрц куыст фӕкодтай ӕмӕ ӕртӕккӕ ус куыст нӕ кӕныс, ма бирӕтӕ цӕуынц, мӕ фӕрсынц, цӕй, кӕд байгом уыдзыстут, кӕд байгом уыдзыстут, зӕгъгӕ. Куы бамбарай, адӕмы хъӕуы, зӕгъгӕ, уӕд куыддӕр тыхтӕ фӕзынынц, мӕ та сыстыс, мӕ та кусын байдайыс. Уӕддӕр бӕрӕг у бӕлвырд нымӕц бон, кӕд байгом уыдзӕни, уый? Хо, 9 ӕмӕ 20-ӕм боны ацы мӕйы. Ага. Дум 9 февралы, нӕ? О, 4 азӕй иу хатт вӕййы ахӕм бон, ма зӕгъӕм, ахӕм бон байгом у. Цӕмӕй хицӕн кӕна иннӕ хуымӕтӕг бонтӕй, нӕ? Альберт, ир афтӕ загътай, уӕвгӕ ды нӕ загътай, фӕлӕ уын уӕ программӕмӕ куы ркастыстӕм, мӕнӕ уӕ ног программӕмӕ, мӕнӕ ног цард баулӕфынмӕ кӕмӕ хъавут, уыцы ног проектмӕ. Уӕд дзы афтӕ фыст уыди, ӕмӕ зӕгъут, иугӕр национ хабӕрттӕ парахат кӕнӕм, уӕд уымӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын хъӕуы. Уымӕн мӕнӕн бирӕ рӕстӕг нал и. Цӕмӕн ын нал и бирӕ рӕстӕг ӕмӕ нын уӕддӕр цас ӕмгъуыд дӕттут? Цымыдисаг уӕм кӕсы. Цӕмӕн нын нӕй рӕстӕг? Надо бамбӕрстон разӕггӕй. Цӕмӕ байрӕджы кодтам? Цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕй афӕстиат стӕм, байрӕджы сӕм кодтам ӕви ма сӕ уӕддӕр аирвӕзӕнгӕнӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ алы бон дӕр рӕджы кӕнӕм, кӕд ӕмӕ не змӕлӕм, уӕд. Алы бон дӕр хъуамӕ уа, мӕнмӕ гӕсгӕ, Ирыстоны кӕнӕ концерт, кӕнӕ исты культурон мероприяти, уый тыххӕй мӕ Ирыстон нымад у культурӕйыл чи хӕцы, мӕ культурӕ размӕ чи кӕны, ахӕм бынӕттӕй иу, ахӕм мӕ хъуамӕ. Уый тыххӕй. Люда, адӕмы дӕр афӕрстытӕ кодтам, фенын кӕниккам, чи нӕм кӕсы, уыдонӕн. Цӕуылнӕ? Мӕ сӕ цы бафарстам, Альберт, ды дӕр байхъус. Нӕ уацхӕссӕг азылди Дзӕуджыхъӕуы уынгты ӕмӕ иу фарст радта адӕммӕ, ирон культурӕмӕ ӕгъдӕутты, дам, ирон культурӕмӕ ӕгъдӕутты, дам, ӕппӕты ахсджиагдӕр цы кӕсы, зӕгъгӕ. Иугӕр уыцы хъуыддӕгтӕм бавнӕлдтам, уӕд адӕммӕ байхъусын дӕр хорз уыдзӕн, ӕмӕ ма уал сӕм байхъусӕм, стӕй уӕд ныхас кӕндзыстӕм дарддӕр. Фыццаджыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы ирон культурӕйы мидӕг ма нӕм уыцы традици баззади, уыцы ӕгъдаудзинад мӕ хистӕрмӕ кӕстӕрмӕ минӕмӕ мӕ хсӕн табусы хорздзинады тыххӕй. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕфсармдзинад ма нӕм кӕй у, уый. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ иумӕ куы рымбырд вӕййынч, мӕнӕ ахӕм застольетӕ куы аразынч, куы бинонтимӕ куы вӕййы гӕнӕн дзӕбӕх абадын, ну, что сближает, так сказать. Ну, ввахсдӕр аразы бинонты. Хистӕр кӕстӕры хъуымӕ зоны, фӕлӕ кӕстӕр хистӕры дӕр хъуымӕ зоны. Во-первых, хистӕртӕм ӕгъдаудзинад хъуымӕ зонай хистӕр кӕстӕр. Ӕй цӕмӕй ахсджиагдӕр. Хистӕр ӕмӕ кӕстӕр уыцы ӕгъдау нӕм нырма ис. Ахӕм дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн, маршруткӕмӕ куы бацӕуӕм, уӕддӕр исты бынат дзы куы нӕ уа, уӕд хистӕр куы рбацӕуа, уӕд ын кӕстӕр йӕ бынат ратты. Молодежмӕ ӕфсармдзинад нал и. Ӕвӕццӕгӕн, ӕфсармдзинад куы уа йе ртӕккӕйы рӕстӕджы, уымӕй хуыздӕр ницы и. Йе сымах цы дзуапп мӕм радтат, уымӕ гӕсгӕ та культурӕ. Цы культурӕ? Бирӕтӕ ныр зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, ӕртӕ чъирисӕй тыххӕй кӕнӕм ӕртӕ фӕрсчы. Федтам ацы ӕрфарст нӕ фӕндыди нӕ базонын уӕддӕр национ хабӕрттӕй ахсджиагдӕр цы у сымахӕн дӕр уӕ сӕрмагонд фӕндаг фӕдыл уыдзӕни нӕ раст ӕй кӕд бамбӕрстам уӕд Альберт. Тынг нӕ фӕнды рӕстӕг раттын сывӕллӕттӕн, зӕгъгӕ, ахӕм бынат мӕнмӕ гӕсгӕ Ирыстоны нӕй, мӕ цӕмӕй бацӕуа, мӕнӕ, зӕгъгӕ, мад сывӕллонимӕ, мӕ цӕмӕй бацӕуа концертмӕ, бакӕса, мӕ сывӕллонимӕ, сывӕллонмӕ исчи кӕсгӕ цӕмӕй фӕкӕна, уый тыххӕй мӕ мад куыддӕр фӕллайгӕ кӕны, бонӕй-бонмӕ йӕ куыст у сывӕллонмӕ кӕсын. Уыцы хабарӕн фӕкӕсын афтӕ нӕ фӕнды. Мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ бинонтӕ фылдӕр цӕудзысты ахӕм бынӕттӕм, цӕмӕй сыл сын гыццыл фӕкӕсӕг дӕр уа уыцы хъуыддаг. Площадкӕ гом кӕнӕм лекторий, алыхуызӕн мероприятитӕ дзы уыдзӕн. Кӕсдзысты дзы киномӕ, кӕндзысты дзы КВН-ы хабӕрттӕ, стендапы хабӕрттӕ, цӕудзӕн дзы лекци, образовательные лекцитӕ. Кӕрты нӕ фӕнды скӕнын ахӕм бынат, ӕмӕ дзы сӕрды Ирыстоны цӕрджытӕн сӕ бон куыд уа ӕрбацӕуын, киномӕ бакӕсын, кӕнӕ концертмӕ бакӕсын, арты алыварс рабадын, аныхӕстӕ кӕнын, кӕнӕ хъисын фӕндырӕй ацӕгъдын, кӕнӕ гитарӕйӕ алыхуызӕн инструменттӕ нӕм ис. Мӕ нӕ бынӕттӕ сцалцӕг кодтам, рӕстмӕ фесты. Ӕрнӕ фӕнды тынг байгом кӕнын кухнийы хабӕрттӕ. Мӕ цӕмӕй ахӕм бынат бары хуызӕн, цӕмӕй дӕ бон уа бацӕуын, Ма бацымын къофи, чай, ахӕм ног форматы. Альберт, чысыл раздӕр сывӕллӕтты кой скодтай, фӕлӕ мӕнӕ куы фӕзӕгъынц ӕвзаджы кой дӕр кӕнын ацы хъуыддаджы, фӕлӕ куы фӕзӕгъынц, мӕнӕ хъуамӕ хӕдзӕртты дзурой иронау, зӕгъгӕ. Фӕлӕ хӕдзӕртты чи дзура, уый дӕр нал и. Ныййарджыты тыххӕй зӕгъын ӕз ӕгъдау дӕр, мӕнӕ цӕй кой кӕныс культурӕ дӕр, уыдоныл сӕ чи фтауа сывӕллӕтты, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕхимӕ дӕр сын ис аиппыты ӕрхӕссӕн. Сымах хъуыддаг афтӕ нӕ рауайдзӕн, ӕмӕ ныййарджытӕм сидгӕйӕ уыцы сывӕллӕттӕ сымахырдыгӕй дӕр ӕвӕгӕсӕгӕй аззайдзысты, стӕй ныййарджыты рдыгӕй дӕр ницы пайда уыдзӕн. Кӕд мыййаг уыдонмӕ дӕр хъӕуы цавӕрдӕр цӕстаздахын, цавӕрдӕр ӕргом. Сывӕллӕттӕ кӕй хӕдзӕрттӕй рацӕуынц, уыдонӕй зӕгъын. Уымӕй ӕмбарын здӕрсмӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ адӕм дӕр уынаффӕйы хъуаг не сты. Алцыдӕр зонынц, куыд кӕнын хъӕуы. Эр мах нӕ кӕрӕдзийы хсӕн ӕз ӕвзаг нӕ зыдтон, ӕз ӕй сахуыр кодтон. Институтмӕ куы бацыдтӕн, е уӕд ӕз дзургӕ йыл нӕ кодтон. Фӕлӕ афтӕ ӕркастӕн, мӕ алыварс цы адӕм дзырдтой, уыдонмӕ хъусын байдыдтон, семӕ иу рацу-бацу кодтон, уый тыххӕй мӕ сӕ цард у, уый алы бон дӕр ыл дзургӕ кӕнынц, уый тыххӕй мӕ сӕфгӕ кӕны нӕ, фӕлӕ хуымӕтӕг хабар у уыдонӕн. Нӕ кӕрӕдзийы хсӕн не мбӕлттимӕ баныхас кодтам дзурын иронау. Афтӕмӕй гыццылгай-гыццылгай сахуыр стӕм. Разӕгъгӕ мӕнӕ ме мбалимӕ иу абадтыстӕм арты алыварс. Бадӕм. Ма ныхӕстӕ кӕнӕм, кӕд ма нӕ уайы кӕрӕдзимӕ ныхас кӕнын, кӕд ма рӕдийгӕ дӕр кӕнӕм, уӕддӕр ыл дзурӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ бахӕссӕм дзыллӕйӕн уыцы хабар, мӕ кӕимӕ мбӕлыс, Йодонимӕ дзы къух уӕ кӕрӕдзийӕн раттут, мӕ ныхас кӕнут, мӕ бонӕй-бонмӕ хуыздӕр зондзынӕ. Ӕз дӕр ӕй тынг ӕвзӕр зонын ирон ӕвзаг, фӕлӕ йӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ сахуыр кӕнон. Афтӕ мӕ цӕмӕй нӕ кӕрӕдзийы хсӕн дзурӕм не мбӕлттимӕ. Фыццаг къахдзӕф акодтон. Уый дӕр хорз у. Людӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ ацы фӕсивӕдӕн сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ фӕндтӕ арвыл ӕмбӕлынц, ӕмӕ уый хорз у, фӕлӕ ма мын дзуапп ратт. Ды, зӕгъӕм, хӕдтӕхӕджы рудзынгӕй ракӕсынӕй ракӕсын фӕуӕндыс? Цӕуылнӕ? Нӕ зӕгъин, хӕдтӕхӕджы рудзынгӕй ракӕсынӕй ӕмӕ мӕ цӕмӕ фӕрсыс, билет дын балхӕдтай? Билет нӕма. Мӕ зӕрды дын ӕнӕ хӕдтӕхӕгӕй уӕлӕрвтӕм чи тырны, арвы бынӕй чи ракӕсы, ахӕмты равдисын ис. Стӕй адӕмӕн дӕр. Руфер, зӕгъгӕ, дзырд фехъуыстаис. Йӕхи чи нӕ хъахъхъӕны ӕмӕ афтӕмӕй бӕрзонд рӕттӕм чи сбыры, уыдоны кой дын кӕнын. Ӕмӕ та дзы мӕнӕ иу. Схылд Нью-Йорчы бӕрзонддӕр бӕстыхӕйттӕй иуы цъупмӕ ӕмӕ дунемӕ уырдыгӕй рафӕлгӕсыд, уынӕм ӕй. Ӕмӕ, дам, уый у фӕсивӕдон субкультурӕ. Цыфӕндыйӕ куы рахонай, уӕддӕр ӕнӕрхъуыды ми у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Барвӕндонӕй ахӕм тӕссаг фыдбылызы хи фтауыны хорз хъуыддаг нӕу. Раст дӕ, Людӕ, фыдбылызтӕ тынг бирӕ рцыд, фӕлӕ уый дӕр нӕ уромы фӕсивӕды. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй руфертӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕнынц, стӕй сӕм канд бӕрзонд ранмӕ схилын фаг нӕ кӕсы, ӕнӕмӕнг дзы хъӕуы къамтӕ кӕнӕ видео сисын, ӕмӕ дзы бирӕтӕ суанг сӕ царды фӕстаг минуттӕ сӕхӕдӕг систой. Диссаг стыр аз зӕгъгӕйӕ, мӕнӕн уыцы кадртӕй нӕ студийы уӕвгӕй дӕр мӕ сӕр зилын райдыдта, уӕд цымӕ цӕуыл хъуыды кӕнынц сӕхӕдӕг та? Хъуыды куы кӕниккой, уӕд-иу ахӕм рӕтты дӕр нӕ балӕууыдаиккой, уромӕг та сӕ уромын нӕ фӕразы. Иунӕг ахӕм закъон дӕр нӕй, цӕмӕй руферы сӕрыл рахӕца. Фӕлӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ хорзӕх дӕр уый у, нӕ дӕ уадзынц, фӕлӕ уӕддӕр дӕ кӕнон бакӕн, зӕгъгӕ. Бафтаудзынӕн ма уый, ӕмӕ руферты иутӕ хонынц тынг ныфсджын ӕмӕ фидар адӕймӕгтӕ, иннӕтӕ та Уӕвгӕ иннӕты хъуыды бамбарын дӕр зын нӕу. Юра, фӕлтау ус порталмӕ цӕудзынӕн ӕмӕ уым рӕстӕг пайдаимӕ рвитдзынӕн. Альберт, дӕуӕн бузныг кӕй нӕ ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Бузныг. Разӕгъгӕ хонын алкӕй дӕр фарасты ссӕдзӕн бон ацы мӕйы порталмӕ уыдзӕн стыр бӕрӕгбон, хиконд ӕрмдӕснытӕ равдыст ӕвдисдзысты, цыдӕриддӕр скодтой сӕ къухӕй. Уыдӕттӕ хӕринӕгтӕ чи кӕны, уыдон дӕр фӕзындзысты уыцы бынаты. Концерт дӕр дзы уыдзӕн. Мӕ хонын Ирыстон чидӕриддӕр и. Царды цалх та зилын райдайдзӕни. Бузныг. Бузныг, стыр бузныг. Рӕстмӕ фон. Фембӕлдзыстӕм. Рекламӕйы фӕстӕ. 2023 азы ӕппӕтӕй арӕхдӕр кӕй чингуытӕ уагътой, уыцы автортӕ Уӕрӕсейы уыдысты Федор Достоевский, Агата Кристи ӕмӕ Анна Джейн, йе цӕг ном Анна Потапкина. Уӕрӕсейаг фыссӕг зындгонд у йӕ романтӕй уарзондзинады тыххӕй. Сывӕллӕтты литературӕйы ӕппӕтӕй арӕхдӕр ӕлхӕдтой Корней Чуковский, Александр Пушкин ӕмӕ Елена Уливайы уацмыстӕ. Фӕлӕ ма нӕм ис ӕндӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр. Фарон чингуытӕ мыхуыр кӕныны хъуыддаг фӕци 14% къаддӕр. Уавӕр афтӕ ӕвзӕр нӕ уыд раст пандемийӕйы рӕстӕг дӕр. Аххосӕгты хсӕн ис, адӕм фылдӕр чингуытӕ интернеты кӕй кӕсынц, стӕй ӕмткӕй къаддӕр кӕсын кӕй райдыдтой, уый мидӕг. Уӕвгӕ нӕм хорз хабар дӕр ис. Зӕгъӕм, 12-ӕй 18 февралы онг Уӕрӕсейы расидтысты ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Дарите книги с любовью». Уый баст у, 14 февралы чингуытӕ лӕвар кӕныны бон кӕй уыди, уыимӕ. Юра, расагӕй иннӕ библиотекӕтӕ нӕ зонын, фӕлӕ абон Ольгинскӕйы хъӕууон библиотекӕйы уыди сфӕлдыстадон изӕр. Фысджытӕ Касаты Батрадз, Хадыхъаты Фатимӕ ӕмӕ Фысджыты цӕдисы сӕрдар Хозиты Барис бынӕттон цӕрджытимӕ дзырдтой литературӕйыл. Йӕ ахӕм хуызы фембӕлдтытӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, пайда сты адӕмы хъус аив литературӕмӕ раздахынӕн. Уый ӕнӕмӕнг афтӕ у, Людӕ, хъус ӕрдарын нӕ, фӕлӕ ма дӕсныйад равзарынӕн. Ӕз ахӕм адӕймаджы зонын, ӕмӕ сӕм скъоламӕ ирон филологийы факультеты ахуыргӕнджытӕ куы ныццыдысты ӕмӕ сын куы загътой, уӕ ахуыргӕнӕг Джыккайты Шамил уыдзӕн, зӕгъгӕ, уӕд скъоладзау айтӕ-уыйтӕ нал фӕкодта, йӕ гӕххӕттытӕ филологон факультетмӕ балӕвӕрдта. Рӕсӕгӕй Юра кӕй кой кӕныс, уый ӕз бамбӕрстон, абон уыцы адӕймаг сси зынгон журналист ӕмӕ литературӕ иртасӕг. Раст дӕ. Люда, ныр та чысыл историйы сыфтӕ афӕлдахӕм. Цӕмӕн нӕ бахъуыд уый бакӕнын? Ныртӕккӕ йӕ бамбардзыстут. 1830 азы рацыд литературон газеты фыццаг номыр. Йӕ саразджытӕ уыдысты поэттӕ Антон Дельвиг ӕмӕ Александр Пушкин дыууӕ рдхорды. Уымӕй рацыд 175 азы ӕмӕ литературон газеты хъӕппӕрисӕй Уӕрӕсейы нысангонд ӕрцыд Антон Дельвигы преми. Сызгъӕрин Дельвиг, афтӕ йӕ рахуыдтой литературон ӕхсӕнады. Преми ахадгӕ у канд литературӕ парахат кӕнынӕн ӕмӕ йӕ рӕзтӕн нӕ, фӕлӕ ма наукӕ ӕмӕ истори иртасынӕн дӕр. Фӕстаг азты литературон преми снысан кӕнынц историон тӕлм кӕм и, уыцы уацмысты тыххӕй. Ацы азӕй фыццаг хатт радтой ирон фыссӕг Тадтаты Тамерланӕн. Литературӕйӕн аргъгӕнджытӕ йын йӕ радзырдты ӕмбырдгонд «Ангелы бесы» хуыздӕрыл банымадтой номинаци прозӕйы. Ныр Тамерланимӕ бадзырд бафыстой ног чиныг рауадзыны тыххӕй. Цы нысан кӕны фыссӕджы цард ахӕм цау ӕмӕ йӕ фыссӕнгарз цавӕр темӕ раргом кӕнынмӕ цӕттӕ кӕны ацы хатт, ууыл ныхас кӕнӕм Сызгъӕрин Дельвигы премийы лауреат Тадтаты Тамерланимӕ. У нӕ студийы уазӕг ӕмӕ дӕ изӕр хорз, Тамерлан. Саламат. Тамерлан, дӕ изӕр хорз. Ӕмӕ дын ӕппӕты фыццаг арфӕ кӕнӕм уыцы премийы тыххӕй. Зӕгъ-ма, дӕуӕн уыцы хъуыддаг дӕ царды цы нысан кӕны? Ну, чи фыссы, уыдонӕн ахӕм премиотӕ сты дынджыр стимул, цӕмӕй дзӕбӕхдӕр фыссой, фылдӕр кусой. Вот, мӕм дӕр исключение нӕ дӕн. Ага. Ӕмӕ дӕхи бафӕндыди, куыд рауади? Дӕхӕдӕг балӕвӕрдтай уыцы премимӕ дӕ радзырдтӕ ӕви йӕ сӕхӕдӕг куыддӕр сбӕрӕг кодтой, мӕнӕй ахӕм и, зӕгъгӕ? Зай разурджан. Ам главный редактор Дарьял Алан Цхурбаев уыдис Мӕскуыйы. Литературон газетӕ, литературон газетӕн фӕзырдтой. Мӕ цы номӕ уыдис фембӕлд, мӕ ӕз Аланимӕ, ну, дзӕбӕх дӕн. Мӕ мӕм стӕй Аланимӕ зыдтон, зын куыд у, цы у, мӕ мын Алан афтӕ. Мадам, ды цӕмӕн нӕ ӕрвитыс дӕ неттӕ? Дӕ разырдта едмӕ усы премиумӕ. Мӕ нӕ зыдтон вообще дӕр. Уымӕ дам фӕтагъд кӕн. Мӕ цасдӕр был кодтон мӕ суспевать кодтон жюримӕ. Йӕ уыдис гипертекст. Гипертексты конкурс, гипертекст. Мӕ мын сарӕзтой, как раз самон геобес ӕрвыстон. Мӕ арӕзтой чиныгы. Мӕ уым дӕр бахаудтӕн, нӕ диплом радтой. Мӕ сты мӕ уырдыгӕй свидвигот кодтой эдмӕ Золотой Дельвикмӕ. Вот та жюримӕ свидвигот кодта. Тамерлан, цӕмӕй афтӕ ма рауайа, ӕмӕ мӕнӕ чиныджы кой кӕнӕм, фӕлӕ цӕуыл у, уый адӕм не мбарынц, зӕгъгӕ, иу цалдӕр ныхасӕй мӕ нӕ телевизормӕ Ӕвдисгӕ дӕр уал ракӕнӕм. Мӕнӕн махмӕ дӕр ацы чиныг Тамерлан, дӕхӕдӕг нӕ балӕвар кодтай. Фӕстӕмӕ нӕ ратдзӕн. Мӕн афтӕ равдисӕм нӕ, цӕмӕй йӕ гӕнӕнимӕ бирӕтӕ ӕрхъуыды кӕндзысты ацы чиныг. Иу цалдӕр ныхасӕй цӕй тыххӕй? Чиныг у Цхинвалы адӕмыл куыд Хуссар Ирыстоны адӕм куыд тох кодтой мӕнӕ хӕсты рӕстӕджы гуырдзиаг агресси гуырдзиаг агрессийы рӕстӕджы. Охват у с 89 2008 азмӕ. Йӕд куыд сӕрдысто дам куыд куыд уыдис Чъребон нӕ нӕ донӕй, нӕ рухсӕй. В общем, аусы в окружении врагов куыд сӕрдыстам, ӕви Хаусы гыццыл горӕт Сажос почти ссыдис хӕст. Маджы Золоспохӕм гыццыл горӕты маджы алы бон дӕр уыдис мӕрдтӕ, алы бон дӕр уыдис сау бонтӕ, тугтӕ ма, в общем. Тамерлан, кӕддӕр раст бамбӕрстон, уӕд ацы чиныг ныффыстой дӕ цӕстытӕ, дӕхи цӕстӕй цытӕ уыдтай, уыдон. Ӕз уыдтӕн мӕхӕдӕг. Не то, что как бы очевидец уыдтӕн мӕхӕдӕг. Архайӕг. Хӕссӕг уыдтӕн ополченец. Мӕ 89 озӕй цы хабӕрттӕ цыдысты, комсохудӕ куыд ӕрбацыдис Чъребомӕ. Стӕй 91 горӕт куыд бачахстой, Бори Къодотаджы куыд уыдис. Нӕмон ӕм ӕвзӕр мигӕнӕнтӕ уыдис, эдӕй охотничитӕ. Стӕй цъусгай-цъусгай уже райдыдтам мигӕнӕн нӕхӕдӕг лхӕнынтӕ, стӕртӕ. Мӕхӕджы райкодтой, цӕмӕй былхӕнон винтовка, например. Стӕй нам уже цъусгай-цъусгай мигӕнӕн райдыдта зӕххон стрелковый. 92 уже Шеварднадзе нам куы рбабырста, уӕд мӕм уыдис уже пулемет. 2004 нам Саакашвили куы рбабырста, уӕд та мӕм уыдис ноджыдӕр хуыздӕр пулемет. 2008 уже зудтан по меркам военных зудтан уже зӕронд. Фӕлӕ уӕддӕр райстон автоматмӕ хӕссыдтӕн гуырдзиӕгты ныхмӕ. Ернауй Тамерлан, ацы чиныджы тынг карз нывтӕ ӕвдыст цӕуынц, мӕнӕ сӕ афтӕ дӕхи цӕстӕй куы нӕ фенай, уӕд дӕ цыма уырнгӕ дӕр нӕ бакӕндзысты ахӕм хъуыддӕгтӕ. Нӕ уый фыссӕг цавӕрдӕр сфӕлдыстадон бынтӕй пайдагӕнгӕйӕ кӕмдӕр хъуыды дӕр кӕны, цавӕрдӕр хъуыдыгонд цаутӕ дӕр дзы вӕййы. Иууылдӕр дын афтӕ цыдӕриддӕр федтай, уыдоныл фыст сты, ӕви дзы мӕнӕ литературон аивадон ӕрхъуыдыдзинад дӕр ис? Ну, куыд журы мадӕнч на реальных событиях чиныг, фӕлӕ джис, естественно, литературный вымысел дӕр джис. Митхӕмӕ литературный вымысел куы нӕ уыдаид, уӕд уыдаид ну, документалистика, это художественная проза. Нӕ уый, Юра, зонӕм ӕй, нӕ фӕсарӕнты дӕр ӕм тынг бирӕ рӕтты зонынц дӕ чингуытӕ, дӕ уацмыстӕ. Куыд дӕм кӕсы, цӕй тыххӕй цӕуыс адӕмы зӕрдӕмӕ дӕ уацмыстӕ? Ну, куы фыссай, уӕд хъуамӕ фыссай раст. Афтӕ хъуамӕ ма зӕгъай, мӕнӕ знаг ӕвзӕр у, ӕз та дӕн дзӕбӕх. Алчидӕр у адӕймаг, уымӕ дӕр ис ӕвзӕрдзинад, дӕмӕ дӕр ис ӕвзӕрдзинад, уымӕ дӕр ис хорздзинад, мӕ дӕмӕ дӕр ис хорздзинад. Мӕ хъуамӕ фыссой раст куыд у, ӕви? Мӕ рӕстдзинад куы фыссой, уӕд рӕстдзинад ахӕм цыдӕр у, мӕ адӕймаг ӕмед кӕны йӕхимӕ хъуыддагиуӕг кӕны. Стӕй уайтагъддӕр бауырны аисӕгӕй рӕстдзинады. Это куы тасайай, уӕд дӕ адӕймаг хот, ну, зӕй тынг хотын байдайын, фыссӕг куы байдайын. Тамерлан, кӕмдӕр афтӕ загътай, удыгасӕй кӕй баззадтӕн, зӕгъгӕ, уый у, дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, везение. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ дзы уӕд дӕ царды, дӕ хӕстон фӕлтӕрддзинад ӕппын ницы ахъаз у, уымӕн ӕмӕ удыгасӕй кӕй баззадтӕ? Удгосӕй баззадтӕн, точно везение мын дис. Даже не мбарын, куыд баззадтӕн. Ахӕм эдтуй бахаудтӕн, например, ихот нӕ сокъузит кодтой мӕ хӕдзары мидӕг уыдыстӕм мӕ дыууӕ уыдыстӕм мӕ афтӕ уже сет кодтой. Мӕ ӕвӕццӕгӕн хуыцау не вварс уыдис, мӕ уый тыххӕй ралыгъдыстӕм ӕндрон, уже бемпетӕ дӕр ӕрбацыдысты, мӕ мӕ гранатометӕй дӕр ӕхстой, мӕ уыцы хӕдзар вообще фӕнык фестын кодтой, фӕлӕ уӕддӕр рабырыдыстӕм. Мӕ рацыдыстӕм уыцыдӕй. Везенеу. Рацыди дзӕвгар азтӕ хӕстӕй, нӕма сфӕлмӕцыд дӕ зӕрдӕ хӕсты кой кӕнынӕй? Чидӕр мын афтӕ уыцы хӕстом дӕн, ӕвӕццӕгӕн, баззайдзӕн истемӕ, ну, до гробовой доскимӕ, ӕвӕццӕгӕн, рост. Ӕмӕ дӕм фӕцӕуы уый ууыл дзурын, фыссын? О, эрин ӕз, мӕнӕ, эрин фӕстаг это повесть ирон. Уацау. Нӕ мын уыдис повесть дӕр мын где-то ифонджысты, нӕ? Мӕ в основном сты иуылдӕр хӕстыл не сты. Не сты. Не сты хӕстыл. Чъреб Цхинвал, довоенный Цхинвал, в общем, аусы хъуыддӕгтӕ сты. Аусы Тамерлан ӕрдӕбон афтӕ загътай, нӕ дам ӕй зон, Хуыцау дам нӕ куыд ныууагъта, зӕгъгӕ. Хуыцауыл ууӕндыс, Тамерлан? Ой, куыннӕ. Иу кӕддӕр мӕн нӕ уырныдта, нӕ. Ӕмӕ мӕхи ед кодтон ӕз ныз комсомолец дӕн, ӕз атеист дӕн, мӕ йӕ был жестоко наказан уырыссаг загъд. Куыд ӕгъдауӕй? Куыд ӕгъдауӕй? Фӕрынчын дӕн, где-то иу фондзӕуттӕн тынг рынчын. Мӕ сдзӕбӕх дӕн Жоры. Жормӕ бостӕн ӕмӕ нофтӕ ёсрохъуыр кодтон, мӕ зӕгътон зын. Никуы зыдтон дӕ ныхмӕ ӕвзӕр цыдӕртӕ. Мӕ зын мӕ осорохъӕй кӕнут домор, кӕнут кӕнут рот сӕрыны бор. Йӕ бон студ, зофтӕ калдтун номӕлдзӕнмӕ номортӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ. Фӕстӕмӕ. Ӕрдӕбоны уый нӕ ныхас уымӕй райдыдтам нӕ, ӕмӕ Дельвигы преми кӕй райстай, уый тыххӕй ды бадзырд бафыстай компаниимӕ, цӕмӕй рауадзай ног чиныг. Цӕй тыххӕй уыдзӕн уыцы чиныг, уый бӕрӕг у, кӕд ын схъӕр кӕнӕн и, уӕд. Ну, нӕма, честно говоря, нӕу скомпонованный, не ӕртымбыл кодта, фӕлӕ чиныг ис, исчи уже материал, мӕ гӕсгӕ уыдзӕни джӕх чиныг. Цӕй тыххӕй уый зӕгъӕн и? Нӕма нӕ зӕгъын. Сусӕг хабарӕй уалӕй. Ӕз афтӕ, йӕ вообще мӕ фӕндыдис рауадзон чиныг избранный рассказ, избранный повести. Ерын адонимӕ куыд базуджан Тамерлан, нӕ рӕстӕг уыйас бирӕ дӕр нал амоны, фӕлӕ иу гыццыл мӕ фӕнды, цӕмӕй нырыккон технологитӕм ахизӕм. Зоныс ӕй, ӕрхъуыдыгонд зонд нӕ царды куыд апарахат ис, уый мӕнӕ уырыссагау искусственный интеллект кӕй хонынц, уый. Ӕмӕ йӕ суанг текстытӕ, литературон текстытӕ фыссыныл дӕр ма бафтауынц, ӕмӕ куыд зӕгъынц адӕм, афтӕмӕй ӕвзӕр не сты уыцы текстытӕ. Афтӕ нӕ рауайдзӕн, ӕмӕ кӕддӕр-кӕддӕр уыцы ӕрхъуыдыгонд зонд баивдзӕн профессионалон фысджыты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ дӕхӕдӕг цы цӕстӕй кӕсыс, уымӕ ис уымӕн ӕрцӕуӕн, дӕумӕ гӕсгӕ? Стӕй ахӕм текстыл сымбӕлдтӕ. Стӕй уӕвгӕ сымбӕлдтӕ, ахӕм текстыл. Ну, ахӕм текстыл нӕ фембӕлдтӕ, фӕлӕ нӕ бирӕ зоныс. Афтӕ зоныс, что типа посредственный писатель фӕтых уыдзӕни сет искусственный интеллект. Фӕлӕ мӕ сӕгӕ фыссӕгыл фӕтых нӕ уырны. Уый тыххӕй мӕ ну уӕддӕр адӕймаг у, человеческий фактор йӕ сӕры мӕ хостӕ фӕзына адӕймаг тынг противоречивый. Уверен, компьютерӕн йӕ ед еду, йӕ алгоритмтӕ куыддӕр едысты. Бӕрӕггонд. Мӕмӕ гӕсгӕ нӕ фӕтых уыдзӕнис. Кӕнӕ нӕм уыдзӕни киборгты хӕст. Уый ӕхсызгон хабар у, рӕсугъдӕй ацы темӕйыл арӕх фӕдзуры, уымӕн ныртӕккӕ тынг апарахат и уыцы темӕ дӕр. Ӕмӕ нын ӕхсызгон у дӕ хъуыды фехъусын дӕр, уымӕн ма нӕхи хъахъхъӕнӕм бынтон йӕ ахсты куыд нӕ фӕуӕм. Кӕнун нӕ сотоко кӕнис. Ӕрцӕуын алцӕмӕн дӕр и. Тамерлан, бузныг, абон махимӕ кӕй аныхас кодтай, йӕ уый тыххӕй иу хатт ма дын дӕ премийы тыххӕй арфӕ кӕнӕм. Дӕ фӕндӕгтӕ дын ног мурӕхӕй гом кӕнӕд. Ноджы стырдӕр премитӕ ма дӕ къухы бафтӕд. Бузныг, дзӕбӕх ут. Юра, Ирыстоны дӕ цӕст, зӕгъӕм, чысыл роботтӕ-курьертыл ӕрхӕцыд искуы иугӕр роботты кой кӕнӕм? Нырма нӕма, фӕлӕ уыцы рӕстӕг тагъд ӕрцӕудзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ. Уымӕ дӕр афтӕ кӕсы рӕсугъд ӕмӕ иугӕр ӕрхъуыды зонды кой скодтам, уӕд ма мын ахӕм видео. Ацы кадртӕ систой Мӕскуыйы, куыд уынӕм, афтӕмӕй роботтӕ, фистӕгӕй цӕуджыты ӕмӕ машинӕты ӕмрӕнхъ сӕ хъуыддӕгты фӕдыл згъорынц. Фӕлӕ мӕнӕ хӕрхӕмбӕлд фесты дыууӕ роботы кӕрӕдзимӕ. Иу тугӕй кӕй сты, уый уайтагъд фембӕрстой, фӕндаг радтой кӕрӕдзийӕн, ууыл архайынц. Дзӕвгар рӕстӕг фӕтухӕн кодтой къахвӕндагыл ахизыны тыххӕй, фӕлӕ сын кӕддӕр уӕддӕр бантысти. Мӕскуыйӕгтӕ ацы нывтыл ахуыр сты, уый бӕрӕг у, иу дӕр сыл нӕ бадис кодта, стӕй ног технологитӕ рӕзынц ӕмӕ хъомысджындӕр кӕнынц. Уыимӕ ма ацы бонты фидӕны технологиты форум уыди Мӕскуыйы, ӕмӕ ма дзы иу ӕхсызгон хабар фехъусын кодта нӕ бӕстӕйы президент. Путин куыд загъта, афтӕмӕй уӕрӕсейаг ахуыргӕндтӕ фӕхӕстӕг сты онкологийы ныхмӕ вакцинӕ саразыны хъуыддагмӕ. Президент ма йӕ зӕрдӕ дары, тагъд рӕстӕг уыцы хос кӕй фӕзындзӕн ӕмӕ дзы адӕм дзӕбӕх кӕнын кӕй райдайдзысты, ууыл. Ууыл йӕ зӕрдӕ дары канд президент нӕ, фӕлӕ уӕрӕсейӕгтӕ се ппӕт дӕр. Ныр та уал рекламӕ. Уӕвгӕ, премиты кой куы кӕнӕм, уӕд уыйбӕрц сты, ӕмӕ сӕ нӕ программӕйы кӕронмӕ нымад дӕр нӕ фӕуыдзыстӕм. Зындгонд у, Уӕрӕсейы фыццаг литературон преми 1885 азы кӕй фӕзынд, гъе уый. Премитӕ баст уыдысты ӕмӕ вӕййынц историон цаутӕ ӕмӕ замантимӕ, ӕхсӕнадон зондахастимӕ, стӕй сӕ схонӕм и литературон процесс чи кусын кӕнынц, ахӕм машинӕтӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, сӕ банымайын нысан нӕу ныртӕккӕ, ӕрдзуринаг стӕм Ирыстонӕн ахадгӕ чи у, уыцы премитӕй иуыл. Национ литературӕйы бынтӕ фӕфидардӕр кӕныны, мадӕлон ӕвзаг парахат кӕныны, стӕй хи историмӕ культурӕмӕ цымыдисдзинад хъомысджындӕр кӕныны охыл 2021 азы нӕ республикӕйы расидтысты журнал «Мах дуджы» преми. Ӕрхъуыды та йӕ кодтой мыхуыры ӕмӕ дзыллон бастдзинӕдты комитет журнал «Мах дуг-имӕ». Ӕрвылазон преми у ӕппӕтдунеон, ӕмӕ йӕм ныридӕгӕн сфӕлдыстадон адӕмӕн сӕ бон у сӕ курдиӕттӕ бадӕттын. Уӕвгӕ, литературон конкурсы тыххӕй бӕстондӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм йӕ саразӕг, журнал «Мах дуджы» сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксанӕимӕ ӕмӕ премийы ӕвзарӕн къамисы сӕрдар, газет «Северная Осетия»-йы сӕйраг редактор Битарты Маринӕимӕ. Сӕйраг редактортӕ нӕ студийы цӕхӕртӕ скалдтой, нӕ? Ой, зӕр хорз. Кӕй зӕр уый хорзӕх. Мыййаг ӕппӕт хабӕрттӕ нӕ радзырдтам, ӕппӕт адӕмон у, 2025 азӕй нырмӕ йыл кусут. Ногдзинадӕй ма дзы цы бафтаудзыстут уӕхӕдӕг премийы тыххӕй? Алцыдӕр бӕстон радзырдтат, куыд у ӕцӕгӕйдӕр, афтӕ йӕ фӕхӕццӕ кодтат телевизормӕ кӕсджытӕм дӕр. Ӕмӕ йӕ фыццаг рауагъды афтӕ куыд ныффидар и, ӕвӕццӕгӕн ӕй афтӕ дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕндзыстӕм, уымӕн ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдис, нӕхӕдӕг дӕр разыйӕ баззадыстӕм ӕмӕ уал афтӕ архайдзыстӕм дарддӕр дӕр. Юр, мӕ цымыдисаг цы фӕкасти, уый зоныс, мӕнӕ премийы тыххӕй программӕмӕ куы кастӕн, уӕд мӕ дзы афтӕ фыст уыди уынаффӕйы ахӕм рӕнхъ дзы и, зӕгъгӕ, ахъаз у ирӕттӕ кӕрӕдзиуыл бӕттынӕн. Цы хуызы? Уӕвгӕ мӕнмӕ афтӕ фӕкӕсы. Бӕттинаг сты мӕ ёмӕ. Бирӕнысанон у. Бӕттын, ома, иннӕмӕй нӕ иудзинад дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ёмӕ ӕвдисӕм, ӕмгом куы уӕм, уый дӕр нӕ бастдзинад уыдзӕнис. Кӕцӕй йӕ зыдтон ӕз, мӕнӕ цы диаспораты дзы архайдтой, уыдонимӕ нӕ фӕндаг мӕнӕ ацы хъуыддаджы иумӕ рауайдзӕнис, дарддӕр дӕр цыдӕр проекттыл кусдзыстӕм, уый дӕр нӕ бастдзинад у, ӕвӕццӕгӕн, ома ӕрмӕст премийыл не рлӕууыдыстӕм, фӕлӕ ма дарддӕр дӕр цӕуылдӕрты фӕхъуыды кӕнӕм, цыдӕр ног хъуыдытӕ нӕм фӕзыны, ӕмӕ уыцы хуызы дӕр архайын хъӕуы ӕнӕмӕнг. Людӕ, цалынмӕ Маринӕ ӕнкъард кӕнын нӕ райдыдта, уӕдмӕ мӕ фӕнды афӕрсын. Иугӕр афтӕ загътон Маринӕ, ӕмӕ ӕвзарӕн къамисы сӕрдар дӕ, уӕд ныртӕккӕ цы взӕрстытӕ цӕудзӕн, уыдонмӕ нӕма бамбарынт, фӕлӕ ды лыстӕг кӕсдзынӕ, цыдӕриддӕр ӕрбарвитой премимӕ уыцы куыстытӕм, ӕмӕ лыстӕг кӕсдзынӕ тынгдӕр цӕмӕ? Цавӕр хъуыддӕгтӕм ӕмӕ цавӕр ӕууӕлтӕм? Юра, ӕппындӕр ма дызӕрдыг ма кӕн, лыстӕг кӕй нӕ цӕст кӕй дардзыстӕм, уый, фӕлӕ мӕн цы зӕгъын фӕнды, ӕцӕгӕйдӕр литературон преми уый у арфӕйаг хъуыддаг. Йӕ сӕрӕвӕрӕн кӕцӕй райдыдта, стӕй йын цы ахадындзинад и, ууыл уӕхӕдӕг дӕр, Оксанӕ дӕр бӕстон ӕрдзырдта. Фӕлӕ зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ ма Ирыстоны цы мыхуыры фӕрӕзтӕ цӕуы ирон ӕвзагыл, уыдонӕй алчидӕр ахадгӕ куыст кӕны мадӕлон ӕвзаджы райрӕзтыл. Ныр, куыд загътон, афтӕмӕй ацы литературон преми уый у арфӕйаг хъуыддаг. Уымӕн ӕмӕ сусӕггаг нӕу, а фӕстаг дӕсгай ӕзты ӕхсӕнады кӕсын, газеттӕ кӕсын, чингуытӕ, журналтӕ, уымӕ бынтон ӕргом цӕстдард нӕй. Ӕмӕ афтӕмӕй литературон преми, мӕнӕ мах туг цы литературон преми расидт, уымӕн стыр ахадындзинад и. Мӕнӕ фыццаг хатт куы рацыди уыцы преми, уӕд зӕгъдзынӕн афтӕ ӕмӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл уыдис. Уымӕн ӕмӕ дзы архайдтой куыд фысджытӕ, литератортӕ, ӕрыгон фысджытӕ ӕмӕ ма суанг литературӕйы уӕндонӕй, фӕлӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи акодта, уыдон дӕр. Зӕгъӕм, Скъодтаты Эльбрус, Хугаты Сергей, Колыты Витали, Гусалты Барис, Бежаты Фаризӕ, стӕй Мурасты Римӕ, ӕрыгӕттӕй та Габолаты Зауыр, Баситы Зӕлинӕ, Бигъаты Сӕрмӕт, зӕгъгӕ. Ер, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕйдӕр нӕмттӕ ма айрох сты мӕ сӕ хатыр курын, фӕлӕ. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ацы литературон премийӕн йӕ ахадындзинад тынг парахатмӕ ахадгӕ кӕй у, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз уыцы куыстытӕм ӕвзаргӕйӕ ӕмӕ кӕсгӕйӕ стыр ӕхсызгондзинад райстон. Ӕмӕ фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ зӕгъдзынӕн тӕлмацгонд уацмыстыл, уымӕн ӕмӕ нуарджын ӕмӕ хъӕздыг ирон ӕвзаг. Кӕд ма тӕлмац уацмысӕн йӕ хӕдхуыздзинад, йӕ аивадон мидис, стӕй йӕ арф хъуыды зын равдисӕн вӕййы, уӕд ам та нӕ зӕгъын нуарджын ӕвзаг. Дарддӕр Ерма мӕ фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ уацмыстӕ къамисы уӕнгтӕ къамисы уӕнгтӕм лӕвӕрд куы рцӕуынц, уӕд уацмыстыл нӕ мыггӕгтӕ мӕ нӕмттӕ нӕ вӕййынц бӕрӕггонд, нӕ сӕ фӕзонынц. Уый дӕр уый тыххӕй, цӕмӕй рӕстдзӕвин уынаффӕ рахӕссой къамисы уӕнгтӕ. Мӕнӕ хион хӕстӕджы кой куы фӕкӕнынц Ирыстон, уӕд ӕвӕццӕгӕн ацы ран уыдӕттӕн бынат нӕй. Фӕлӕ ацы ран уыдӕттӕн бынат нӕй, уыцы фарстамӕ дӕр бӕстон нӕ хъус ӕрдардтам. Цымыдисаг ма мын цы у, ӕрдӕбоны дӕхӕдӕг дӕр загътай, зӕгъгӕ, дзы ӕрыгӕттӕ дӕр сӕ хайад райсынц, зӕгъгӕ, уыцы хъуыддаджы. Оксанӕ, зӕгъ-ма, йӕ афтӕ ӕмткӕй куы райсӕм, уӕд премийы фӕрцы сымах цал ӕрыгон авторы нӕмттӕ раргом кодтат? Ӕргом куы зӕгъон, уӕд Дыууын фыццӕгӕм азы куы расидтыстӕм ацы преми, уӕд ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, уыйбӕрц автортӕ нӕм ӕрбарвитдзысты сӕ уацмыстӕ, уый. Уыдон уыдысты сӕдӕйӕ дзӕвгар фылдӕр. Уыйбӕрц уый ӕрмӕст автортӕ, фӕлӕ уацмыстӕ та цалдӕргай, иуӕй-иутӕ дзы архайдтой дыгай номинациты дӕр. Ӕмӕ фӕсивӕды хай фыццаджыдӕр мӕ зӕгъын фӕнды кӕстӕртӕ, фӕсивӕд ӕмӕ хистӕртӕ афтӕ дихгонд цӕуы кармӕ гӕсгӕ. Стӕй дзы ис фондз номинаци: поэзи, проза, публицистикӕ, аивадон тӕлмац ӕмӕ драматурги. Уыдонӕй иу дӕр хъуаг ницӕмӕй уыдис. Афтӕ мӕ бон зӕгъын нӕу, ӕмӕ уырдӕм кӕцымӕ дӕр дзы не рбарвыстой. Гъер уыдонӕй алкӕй дӕр уыди фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынат. Ахъуыды ма кӕнут, Фыццагдӕр йӕ арӕнтӕ кӕуылты уыдысты, нӕ йӕ алы кӕцӕйты нӕм ӕрбарвыстой, стӕй дзы мӕнӕ кармӕ гӕсгӕ номинацитыл куыд апарахат сты, уыдон цал лауреаты нӕм уыдаид, зӕгъгӕ. Ӕмӕ фӕсивӕды, мӕнӕ мах фӕсивӕдыл тыхсӕм, нӕ, ома цӕмӕй йыл тыхсӕм, ома нӕ фидӕн цы уыдзӕн райсом литературӕйы фидӕн, куыдӕй уынӕм, нӕ абон цы хуызӕн у йӕ хӕдхуыздзинад, ӕмӕ зӕрдӕрайгӕйӕ баззадыстӕм. Маринӕ дӕр ын мӕнӕ ӕртӕккӕ дӕр ӕй загъта. Ацы аз куыд уыдзӕни, уый нӕ зонын, фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ноджы хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕм. Оксана, дӕхӕдӕг афтӕ зӕгъыс, ацы аз куыд уыдзӕн, уый нӕ зонӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ ахӕм преми саразын уӕлдайдӕр уыйас уӕрӕх ӕмӕ кӕд нӕ рӕдин уыд, ма дзы туркаг, Туркӕй цӕрджытӕ дӕр. Уыдон диссаджы уацмыстӕ ӕрбарвыстой Туркӕй. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ организацион ӕгъдауӕй бакӕнын дӕр мӕнӕ-мӕнӕ иу боны куыст нӕу. Куыд уӕ равдӕлди уыдӕттӕм, стӕй куыд цӕудзӕн, цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ дзы уыдзӕни мӕнӕ раздӕры премиимӕ абаргӕйӕ? Мыййаг куы фӕуӕрӕхдӕр уа ӕмӕ кусын фылдӕр куы бахъӕуа? Гӕнӕн ис, уымӕн мӕ ныртӕккӕ дӕр иуыл архайӕм, цӕмӕй, чи зоны, гъеуӕд кӕм нӕ ахӕссыдыстӕм, иуырдӕм дӕр арвитӕм, иннӕ диаспорӕтӕм ноджы уӕрӕхдӕр, цӕмӕй йӕ фехъусой. Йе Турчы кой ракодтай, Ёйбӕрц хӕдхуыз ӕмӕ нӕ уацмыстӕ райстам ӕмӕ ёцы ӕвзаджы архайкӕ кӕм бахъахъхъӕд ӕрцыдис ӕмдзӕвгӕты дӕр ӕмӕ сӕм ӕвналын дӕр нӕ зӕрдӕ нӕ бакуымдта. Ома куыд сты, афтӕмӕй сӕ ныммыхуыр кӕнӕм, мӕнӕ сӕм кӕмдӕр къӕдзыг, кӕмдӕр цыдӕр ёдонмӕ бавнӕлдтам ӕрмӕстдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ Уымӕн аргъ нӕй ӕппындӕр абон йодон бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ дарддӕр дӕр сӕ тырнындзинад сӕм сӕвзӕрын кӕнын, архайынмӕ, фыссынмӕ, ӕмӕ сын уавӕртӕ скӕнын, кӕм сӕ равдисой, кӕм сӕ ныммыхуыр кӕной, кӕм сӕ фехъусой, уый ӕнӕмӕнг хъуыддаг у. Ермаргомӕй зӕгъут, жюрийы уӕнгтӕ кӕсын куы райдайынц уацмыстӕ, уӕд мӕнӕ иу афӕдзмӕ кӕй ӕрбарвитынц, уым цал сыфы бакӕсут, афтӕ рӕстӕмбис нымадӕй зӕгъӕм, уымӕн ӕмӕ абарынӕн уӕрӕсейаг жюрийы уӕнгтӕ Мӕнӕ афтӕ равдисон, мӕнӕ меня афтӕ Уый ӕппӕт уацмыс иу хайӕдтӕ, драматурги. Драматурги къаддӕр уыди, ӕргомӕй йӕ зӕгъын, поэзи, публицистикӕ, йафты алцы. Мӕ сӕ радыгай афтӕ кӕсдзысты. Ӕз уын уый тыххӕй зӕгъын, тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕй дӕр ӕрмӕджытӕ тынг бирӕ уыди. Рӕсугъгӕйӕ фыццаг хатт куы рацыди, уӕд ӕз кӕмдӕр, чи зоны, мӕ тыхсгӕ дӕр кодтон. Ахӕм преми мах. Марина бахатыр кӕн, тыхсгӕ ӕви дызӕрдыг? Тыхсгӕ дызӕрдыг бынтон. Эх, Юрӕ, ӕз афтӕ фӕзӕгъын, иуылдӕр рацыдыстӕм ӕниуты ирон хайадӕй. Ердемӕ бадын ӕмӕ алы ныхасмӕ дӕр куыд бӕстон хъусыс. Нӕ, кӕд мӕ тыхсгӕ дӕр, тыхсгӕ уым ахуымӕллӕг кӕны, нӕ? Хорз, афтӕ дӕр фӕуӕд. Дызӕрдыг, раст зӕгъыс. Дызӕрдыг кодтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ахӕм конкурс Мах дуг-ы журнал иуылдӕр зонӕм ӕмӕ йӕ афтӕ ахӕм парахатӕй мӕ мыййаг афтӕ ӕдзухдӕр тыхсӕм, ӕдзухдӕр тыхсӕм та, ӕдзухдӕр дзурӕм, ома фӕсивӕд нӕй сын разӕнгард литературӕмӕ. Уымӕн йӕхи аххосӕгтӕй уый хицӕн дзурыны аккаг у, фӕлӕ уыйбӕрц ӕрмӕджытӕ ӕрбацыдис, ӕмӕ зӕрдӕ куыд нӕ райа, уыцы ирон хӕрзхъӕд хорз ирон ӕвзагыл. Ӕрмӕджытӕ тынг бирӕ ӕмӕ къамисы уӕнгтӕн дӕр куыст парахатӕй. Уымӕн ма Людӕ зӕгъы, цӕйбӕрц уыдысты, зӕгъгӕ, уыцы сыфтӕ, егъау куыстытӕ, егъау куыстытӕ. Иуӕй ӕфсӕрмы дӕр сӕ кодтон, зӕгъын, ой, будон бакӕсын дӕр хъӕуы. Иннӕ мӕхимидӕг цин кодтон, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕ зӕрдӕ уӕрыккау кафыди, фӕлӕ къамисы уӕнгтӕй та ӕфсӕрмы кодтон, куысты бын сӕ фӕкодтон, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕхсызгон ам цы у, адӕм кӕй баууӕндыдысты, автортӕ кӕй баууӕндыдысты премийыл, ӕмӕ дзы дызӕрдыгдзинад кӕй нӕ уыди. Еркадуй фӕахъаз уыдзӕни, цӕмӕй адӕм канд фысджытӕ нӕ, фӕлӕ йе ргом литературӕмӕ здӕхт кӕмӕн у, уыдон нӕ, фӕлӕ хуымӕтӕг адӕм дӕр се ргом куы аздахой уацмыстӕ кӕсынмӕ, аив литературӕйы, уӕд уый цас ӕхсызгон уаид ӕмӕ цас размӕдзыддӕр уаид нӕ ӕхсӕнад. Ӕмӕ ууыл хъуыдыгӕнгӕйӕ мах ӕрфарст сарӕзтам нӕ горӕты цӕрджыты хсӕн. Ӕмӕ сын ахӕм фарст радтам, зӕгъут ма, ирон ӕвзагыл фӕстаг хатт цавӕр уацмыс кастыстут, зӕгъгӕ, ӕмӕ цавӕр уацмыс бакӕсын кӕниккат уӕ зонгӕтӕн? Цы дзуаппытӕ нын радтой? Бакӕсӕм ма сӕм. Бакӕсӕм. Фӕстаг хатт ирон ӕвзагыл цавӕр уацмыс кӕнӕ чиныг бакастӕ? Фӕстаг хатт ӕз кастӕн Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, Нарты кадджытӕ арӕхдӕр уый фӕкӕсӕм. Фӕстагмӕ кастӕн ӕмдзӕвгӕ Фӕстаг хӕсты быдырискуы мард. Фӕстаг хатт ба стихотворение. Куыддӕр хуындтӕ, просто йын ӕномин нӕ балгъуыди кӕнын дӕр. Фӕстаг хатт бакастӕн Гӕдиаты Секъайы уацмыстӕ. Тынг бирӕ фӕкастӕн, фӕлӕ Нарты кадджытӕ ма фӕстагмӕ уыдысты. Хетӕгкаты Къоста йӕ ӕмдзӕвгӕ. Къостайы чингуытӕ тынг арӕх кӕсӕм, колледжы дӕр, скъолайы дӕр кастыстӕм. Дӕ зонгӕтӕй та кӕмӕн цы бакӕсын кӕнис? Нарты кадджытӕ, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ зонгӕтӕй ну, фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, Нарты кадджытӕ. Махӕн не гъдау нӕ дин, ӕвӕццӕгӕн, уой мидӕги, ӕмӕ уым тынг бирӕ фарстатыл ис сӕ дзуӕппытӕ. Кӕнӕ махӕн нӕ классиктӕ чи сты, уыдон дӕр. Фыццаджыдӕр Гӕдиаты Секъа, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр хъуамӕ кӕса, цӕмӕй нӕ адӕмы хсӕн цы цыди раздӕр, уый дӕр зона ӕмӕ дзы тынг бирӕ цӕмӕй спайда кӕнӕм ныры рӕстӕг, ахӕм хабӕрттӕ дӕр дзы бирӕ ӕвдыст цӕуы. Ӕз нӕ зонын. Мӕнӕ Къостай кӕнугутӕ. Уомӕй хуӕздӕр финсӕг си неке ес ма хеуой кӕнугутӕ. Ӕгъдаубӕл дӕр дзоруй мӕгур, цардбӕл дӕр дзоруй, гъӕздугутӕбӕл дӕр дзоруй. Ну, ӕгъдаубӕл дзоруй фулдӕр ма. Уомӕ гӕсгӕ. Нарты кадджытӕ. Кӕдфӕндӕр сын Нарты кадджытӕ фӕдзурын. Мӕнӕн дзы бирӕ пайда райсын мӕхицӕн. Мӕнӕ куыд зӕгъӕм, Библи, афтӕ мын у. Мӕ зонгӕйӕ бакӕсын кӕнӕн Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Уый тыххӕй ӕз скъолайы йӕ тынг уарзтон. Нӕ зонын. Оксана, Марина цалынмӕ кастыстӕм, уӕдмӕ уӕхи мидӕг ныхӕстӕ кодтат, зӕгъгӕ, нӕ зӕрдӕ барухс и, зӕгъгӕ. Мыййаг дзы никӕй базыдтай, автортӕ дӕм ничи Зонгӕ дзы никӕй бакодтон, фӕлӕ мӕнӕ зӕххыл хуратыл сӕ ныхӕстӕй. Мӕнмӕ афтӕ фӕкасти, цыма семӕ ныхас бакодта. Фӕлӕ ӕцӕгӕй та уый ӕнӕхынджылӕг ныхасӕй гӕнӕн нӕй. Оксанӕимӕ нӕ зӕрдӕтӕ ныррухс сты, уый нӕ фӕсивӕд. Ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ цалынмӕ ирон туг дадзинты тӕдзы, уӕдмӕ ирон ӕвзаг никуы фесӕфдзӕнис. Афтӕ йыл куы архайой, барӕм чидӕр уыдон, мӕнӕ Оксанӕйы хуызӕн редактор, ӕмӕ ма ирон ӕвзагыл цы мыхуыры фӕрӕзтӕ цӕуы, иу хатт ма йӕ бахахх кӕндзынӕн, ахӕм редактортӕ, уыдонӕй алчидӕр хорз кусы ӕмӕ ахӕм диссаджы фӕсивӕд. Марина Северная Осетия-йы редактортӕ ма ныртӕккӕ ирон ӕвзагыл чи цӕуы, уыдоны сӕрыл хӕцыс мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ цы уӕлдай у? Северный Осетия, Северный Осетия дӕр у Ирыстоны газет, уарзон газет. Куы ницы зӕгъын. Раст загътат, ӕрдӕбон Юра, афтӕ мӕ куы бафарстат, куыд ахӕссыдыстут уый афтӕ уыйас куыстыл, зӕгъгӕ, мӕнӕ нӕ фарсмӕ чи рбалӕууыдис, йӕ уыдоны руаджы, уыдоны иу у уе мкусӕг Моргуаты Лада, уый у оргкомитеты сӕргълӕууӕг Битарты Маринӕ. Лада кӕм нӕ балӕууы, нӕ? Ӕмӕ ма нӕ не мцӕдис чи сты, ацы хъуыддаджы иумӕ дыууӕ не стӕм, иу 20 адӕймаджы, ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, нӕ дыстӕ бафистӕг кодтам ӕмӕ афтӕмӕй бавнӕлдтам ацы хъуыддагмӕ. Ныр дӕр афтӕ цӕудзӕн не нӕмӕнг куыст, уымӕн ӕмӕ йӕм ӕмбарӕм йӕ ахадындзинад, дарддӕр ӕй ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыдис ӕмӕ не ппӕт дӕр афтӕ ӕмзиу ӕмцӕдисӕй бавнӕлдтам ӕнӕзивӕгӕй. И фӕстӕмӕ сӕ мысгӕ дӕр кодтам, куыд ирон ӕмбырд стӕм, куыд архайдтам, куыд куыстам ацы проектыл. Нӕхӕдӕг дзы афтӕ мӕн адӕймаг хӕхтӕм куы ацӕуы, уӕд дзы цас тых бацӕуы ацы проектӕй дӕр, уыйбӕрц хъару иу райстам нӕхӕдӕг. Оксана, нӕ уый расидтыстут преми январе, нӕ? Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй. Цас ахӕсдзӕни ӕмӕ уым абон исчи йӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдта? Балӕвӕрдтой, адӕм хӕссынц, автортӕ йӕ бирӕты зонгӕ дӕр нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ӕрвитынц сӕ уацмыстӕ. Йе рнӕм ис секретарь. Ома хуымӕтӕг адӕм дӕр, ӕппындӕр фыссынадмӕ бар чи нӕ дары, ахӕмтӕ дӕр? Ома мах сӕ нӕ зонӕм, ды дӕр сӕ нӕ фехъуыстаис, фӕлӕ фыссынц. Ахӕмтӕ бирӕ ис. Куыд рабӕрӕг и, ахӕмтӕ бирӕ ис. Нӕ сӕ зонӕм, фӕлӕ фысгӕ кӕнынц. Бирӕтӕ нӕ фӕуӕндынц сӕ уацмыстӕ равдисын. Ома, куы мыл фӕхудой, йе рон профессионалтӕ сты, ома, къамисы уӕнгтӕ ӕмӕ канд къамисы ӕмӕ нӕ журналмӕ дӕр бирӕтӕ сӕ ныфс нӕ фӕхӕссынц, фӕлӕ иуӕй-иу хатт афтӕ рауайы, ӕмӕ мӕнӕ сӕ къухфыстытимӕ рауай-бауай фӕкӕнын мӕ кабинеты фырцинӕй, ома афтӕ сӕ айсы зӕрдӕ профессионалон ӕгъдауӕй дӕр мидисӕй дӕр хъару сӕ вӕййы. Ӕмӕ ам дӕр афтӕ. Ӕмӕ нӕхицӕн райгом, уым дӕр райгом кодтам уыцы рӕстӕджы, мыхуыр сӕ кодтам дӕргъвӕтин рӕстӕг 2 азы, мах дуджы фӕрстыл журналкӕсӕгимӕ сӕ базонгӕ кодтам, сӕ къамтӕ дӕр сын радтам хицӕнӕй сӕ уацмыстимӕ, цӕмӕй мӕнӕ ирдӕй сӕ равдисӕм, еуыл архайдтам. Ныр дӕр уыдзӕни афтӕ, ӕмӕ ахӕм автортӕ ис. Кӕд сбӕрӕг уыдзысты хатдзӕгтӕ? Апрелы апрелмӕты мах исӕм уыцы курдиӕттӕ нӕ, фӕлӕ уацмыстӕ сӕхӕдӕг дарддӕр иумӕ кусдзӕни къамис, уыцы сбӕрӕг кӕндзысты уӕлахиздзауты. Цыма мын у цымыдисаг Юра бафӕрсын зоныс, зӕгъӕм, фаронимӕ, иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ, уӕддӕр адӕмӕн фылдӕр сӕ зӕрдӕ цавӕр жанрмӕ тынгдӕр ӕргомгонд у, сӕ зӕрдӕ цӕмӕ райхӕлы тынгдӕр? Кӕс-ма, куыд рауадис. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ журналы куысты мӕхицӕн афтӕ сбӕлвырд кодтон, фылдӕр нӕм цӕуы ӕмдзӕвгӕтӕ. Поэзийы хайад размӕдзыддӕр у. Къаддӕр та фыссынц прозӕ. Ер мӕнӕ стыр уацмыстӕ, романтӕтты ахӕмтӕ та стӕмтӕ, бынтон стӕмтӕ мӕнӕ ӕмӕ ныр поэзи дӕр дзӕвгар райстам, прозӕ дӕр дзӕвгар райстам, диссаг та ма уыди тӕлмацтӕ дӕр бирӕ кӕй райстам. Ёсы ӕртӕ къӕпхӕны уыдысты, хайады уыдысты се мдзаг уацмыстӕй. Фӕстӕ публицистикӕ ӕмӕ драматурги фӕстагмӕ. Музыкӕ дис ратӕдзид фидӕны. Ӕнӕмӕнг. Стӕй ма сӕ ратӕдзын дӕр иу вӕййы, фӕлӕ ма мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй дарддӕр дӕр семӕ куыст цӕуа. Ер ӕппынӕдзухдӕр ӕй фӕзӕгъын, ныр дӕр та йӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ афтӕ ӕвзӕртӕ суадзынц ӕмӕ цы дарддӕр сын уавӕртӕ кӕнын фӕхъӕуы. Ӕмӕ ам нӕ республикӕйы уыцы ӕппӕт уавӕртӕн райсӕн нӕй уыцы зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕхъӕуы, зӕгъӕм, Мӕскуыйы литературон институты ӕххуыс дӕр нӕ бирӕты фӕхъӕуы ӕмӕ бӕргӕ гӕнӕн куы уаид курс, мӕнӕ онлайн курсытӕ ӕппынфӕстаг, ёй нӕ къухы куы бафтид, уыдонӕн дӕр ӕхца сӕм фидын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ у ӕнӕмӕнг хъуыддаг, кӕд мах ӕвзаджы рӕзтыл дзурӕм, литературӕйы рӕзтыл дзурӕм, уӕд ӕнӕмӕнг уыцы фарстмӕ ӕркӕсын хъӕуы. Ахсджиаг хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ преми расидын у иу, фӕлӕ ма сын дарддӕр фӕндаг дӕр скӕнын хъӕуы. Ӕнӕмӕнг. Иннӕ премимӕ мах хъуамӕ ноджы тыхджындӕрӕй уой уже нӕ автортӕ. Диссӕгтӕ. Уӕ къухы бафтыд, Оксана, Марина. Сымах руаджы, сымах дӕр ӕппынӕдзух стут нӕ фарсмӕ, дунейыл та ут нӕ хабӕрттӕ, нӕ хъусынгӕнинӕгтӕ, немӕ ӕмцӕдис стут, ӕвзаджы рӕзтыл кусут, йӕ хъахъхъӕнджытӕ стут ӕмӕ Хуыцау арфӕ ракӕнӕд. Ӕниу та ирон факультеты хуыздӕр студенттӕ табуафси архайут ацы конкурсы. Ӕнӕмӕнг. Хуынды гӕххӕтт райстам. Ӕви сымах дӕр сусӕг кӕнут? О, уацмыстӕ не вдисут. Нӕма бахӕццӕ стӕм, уымӕ мах Марина ракъахын сӕ хъӕуы. Ницы кӕны. Фӕсэфир. Бузныг сымахӕн. Бузныг, стыр бузныг. Юра, чидӕр конкурсмӕ тексттӕ фысдзӕн, машинӕтӕ та сахуыр сты ӕрдзы нывтӕ кӕнын. Уӕвгӕ, тексттӕ дӕр фыссынц. Адӕймаг бонӕй-бонмӕ зӕгъынц, диссаг хъусдзӕн. Нырыккон технологитӕн сӕ фӕлгонцджын хъуыдыкӕнынад дисы фтауы. Интернетӕй пайдагӕнджыты хсӕн апарахат мӕнӕ ацы видео. Ӕвдисынц дзы хъӕд, цад ӕмӕ къӕвдайы ӕртӕхтӕ зӕхмӕ, стӕй донмӕ куыд хауынц, уый. Фыццаг бакастӕй дзы диссагӕй цы фӕлӕ уыцы видео камерӕмӕ ист нӕу. Ныв сарӕзта компьютер. Растдӕр зӕгъгӕй та Америкӕйы компьютерон программӕтӕ ӕмӕ хъӕзтытӕ чи аразы, ахӕм компанийы 3D нывгӕнӕг. Видеойы цы лыстӕг хабӕрттӕ уынӕм, уыдон ӕцӕг цад, хъӕд, хохрӕбынтӕ ӕмӕ зайӕгойтӕй ӕппындӕр раиртасӕн нӕй. Ӕрхъуыдыгонд сты, уый ничи зӕгъдзӕн. Компьютер ацы ныв равзӕрста хицӕн программӕты фӕрцы. Сценӕ, рухс, доны цы нывтӕ зынынц, уыдон ӕппӕт дӕр баиу кодта технологон ӕрмдӕсны. Е ахӕм царциаты диссӕгты вдисӕнтӕ стӕм нӕ рӕстӕджы, Людӕ. Цымӕ ма цытӕ фендзыстӕм? Нырма уал рекламӕ дарддӕр бӕрӕг уыдзӕн. Уӕдӕ йӕ рӕстӕгыл дарддӕр тындзы. Битлзы раздӕры архайӕг Пол Маккартни ссардта, фӕндзай азы размӕ дзы кӕй адавтой, уыцы гитарӕ. Балхӕдта йӕ 1960 фыццӕгӕм азы, стӕй йын ӕй чидӕр ӕрбасатар кодта. Маккартни йыл йӕ къух ауыгъта, фӕлӕ йӕ ссарын кӕй бафӕндыд, ахӕмтӕ разынд. Уыцы куыст райдыдтой 2023 азы, гитарӕ чи рауагъта, уыцы компанийы хъӕппӕрисӕй. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй йӕ адавта Лондоны мӕгуыр цӕрджытӕй иу. Фӕстӕдӕр ӕй цалдӕр фунт стерлингыл ӕрбауӕй кодта ӕмӕ уал уал азы фӕстӕ инструмент разынд, чи йӕ балхӕдта, уымӕн йӕ хӕдзары цары. Гитарӕ ногӕй Маккартнийы къухы бафтыд. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ аргъ у, хъусгӕ кӕнут, 10 000 фунт стерлинджы ӕппынкъаддӕр. Еуробахъави сдахӕм хъуыддаг саразынмӕ. Нӕ, Людӕ, мӕнӕ ахӕм хъуыддӕгтӕй амонд нӕй бауырныдта. Фӕлӕ иугӕр музыкӕйыл дзурӕм, уӕд нӕ фӕнды сымахӕн, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, иу хорз хабар фехъусын кӕнын. Зонут ӕй, ӕвӕццӕгӕн, Америкӕйы Иугонд Штатты цы телешоу цӕуы, уый. Йӕ ном хуыйны «Америка ищет таланты», зӕгъгӕ. Йӕ ном йӕ уӕлӕ цавӕрдӕр ӕвӕджиауы курдиаты хицау чи у, уыдон дзы сӕ тыхтӕ взарынц. Гъемӕ рацӕй рабон ӕмӕ дзы ирон лӕппу дӕр фӕзынд. Бырнацты Константин у оперон зарӕггӕнӕг. Йӕ ных сарӕзта уыцы телешоумӕ ӕмӕ дзы бацархайдта. Цас ӕнтыстджынӕй, уый та ныртӕккӕ мах базондзыстӕм. Америкаг Лос-Анджелесимӕ нын ис комкоммӕ бастдзинад. Фӕсфурдӕй хабӕрттӕ. Иу ныхасӕй нӕ, Юра, цымӕ Константин райхъал сомрайсом дзы нӕу? Ныртӕккӕ бӕрӕг уыдзӕни. Константин, уыныс нӕ, хъусыс нӕ? Изӕртӕ хорз, о, хъусын. Хъусын нӕ. Дӕ изӕр хорз. Константин, ӕмӕ нын нӕ фыццаг Константин, мӕ нын нӕ фыццаг фарстӕн дзуапп ратт, нӕ дӕ райхъал кодтам? Нӕ, нӕ. Кӕсыс, цӕттӕ уыди махмӕ, нӕ? Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, Константин, куыдӕй бафтыдтӕ уыцы ерысмӕ? Радзур-ма нын. Уый уыди азӕй размӕ. Кӕм куыстон, рестораны кусын ер мӕ уым фембӕлдтӕн хорз адӕмыл, продюсертыл. Мӕ мӕ афтӕ, дам, фӕнды дӕ уырдӕм, зӕгъгӕ. Чи, дам, дӕ, кӕцӕй дӕ, мӕ зӕгъын. Сори, зӕгъы, ме взаг хорз нӕу. Мӕ, дам, кӕцӕй дӕ, мӕнӕ, зӕгъын, Ирыстонӕй дӕн, мӕ, дам. Мӕ лӕг чи уыди, уый зоны Ирыстон. Мӕ, дам, райдыдта мемӕ иу гыццыл уырыссагау дзурын, йӕхӕдӕг Италийӕ уыди. Мӕ, загъта мын, мӕ, дам, ам цы кусыс? Афтӕ, зӕгъын. Заргӕ кӕнын, мӕ, дам, цы зард кӕныс, зӕгъын, оперӕйы зарӕггӕнӕг дӕн. Мӕ, дам, нӕ мӕ уырны. Мӕ хорз, ма дӕ уырнӕд. Мӕ мын йед радта визиткӕ, мӕ, дам, мӕм ныффысс. Дӕ йедтӕ, дам, дӕ координаттӕ ратт. Мӕ изӕрӕй мӕ запись рывыстон, мӕ, дам, мӕмӕ гӕсгӕ цыма, дам, Паваротти зарыди, ахӕм, дам. Мӕ мӕм бадзырдтой, афтӕ, нӕ, дам, дӕ фӕнды, мӕн ахӕм шоу, зӕгъгӕ, ис. Мӕ зӕгъын, куыд мӕ нӕ фӕнды. Мӕ бацархайдтам. Иу прослушивани радтон, фӕстӕ иннӕ, мӕнӕ вот офлайн мын уыди мӕнӕ къуыри размӕ. Хъусут мӕ? Хъусӕм дӕ, хъусӕм. Бацархайдтай дзы, уый бамбӕрстам, Константин, фӕлӕ дзы нырма уал дӕ ӕнтыстытӕ цавӕр сты? Мӕнӕ марти уыдзӕн мӕ йед, мӕ результаттӕ. Уыди дзы 1-2 мин адӕймаг дзы уыди. Мӕ категорийы 11 оперный певец дзӕбӕх ахӕм зарӕггӕнджытӕ уыди. Константин, зӕгъ-ма, мыййаг дӕм зулцӕстӕй ничи касти, уӕддӕр зонынц, ӕвӕццӕгӕн, кӕцӕй дӕ, уый, ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕйы политикон уавӕртӕ цавӕрдӕр паддзахӕдты хсӕн ахастдзинӕдтӕ, мыййаг дӕм ахӕм зулцӕстӕй ничи ракаст? Нӕ, ам вообще дӕр ничи ницы. Ам алцыдӕр. Ну, адӕм, хуымӕтӕг адӕмӕн. Зӕгъ-ма, Константин, уӕддӕр мӕнӕ кӕсын дӕм, хъусӕм дӕм ӕмӕ ирон уӕзбын ныхӕстӕ кӕныс, нӕ? Уым ӕцӕгӕлон бӕстӕйы дӕ зӕрдӕ иронау аныхас кӕнын нӕ бацагуры? О, уӕдӕ мӕ ам лӕппутимӕ дӕр дзурын, ис мӕм ӕмбӕлттӕ. Зонгӕтӕ дзы ссардтам. Ам бирӕ стӕм уже. Мӕ фыртимӕ дӕр иронау дзурын ӕрмӕст. А, бинонтӕ дӕр, нӕ? О, бинонтӕ. Мами. Зӕгъ-ма, Константин, уӕвгӕ дӕм зарыны курдиат кӕд рабӕрӕг и, кӕд фӕбӕрӕг и ӕмӕ дӕуӕй рауайдзӕн зарӕггӕнӕг? 12 мыл цыди, мӕ скъолайы ахуыр кодтон 39 скъолайы. Мӕ ахуыргӕнӕг федта афтӕ, зӕгъгӕ, зарын зоны. Мӕнӕ хормӕ рарвыстой. Разӕгъгӕ ахуырмӕ йед нӕ уыдтӕн афтӕ. Мӕ урочытӕ мӕ райстой, мӕ къласимӕ мӕнӕ акодтой. Мӕ заргӕ кодтам, хӕринаг нын лӕвӕрдтой, шоколадкӕтӕ теттӕ нын лхӕдтам. Ӕз дӕр афтӕ куыддӕр уыцырдӕм фӕцыдтӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕ фӕстӕ мӕ йе чи у, мӕ сыхаг, уый у музыкӕйы архайӕг. Мӕ, дам-иу колледжмӕ ӕрбацу, мӕ дзы скъолайы при колледжы искусств имени Гергиева. Мӕ уырдӕм бацыдтӕн Бӕцӕзты Светлана Александровна. Мӕ мӕ федта, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕн, мӕ 9 азы ахуыр кодтон Бӕцӕзты Светлана Александровнамӕ. Мӕ фӕстӕ едмӕ бацыдтӕн. Консерваторимӕ 5 аз Ростовы фӕдӕн. Бӕстонӕй бавнӕлдта. Кусгӕ кодтон параллельно Ростовы дӕр. Мӕ фӕстӕ хӕдзармӕ рцыдтӕн. Мӕ хӕдзары дӕр азардтӕн. Хӕдзары дӕр азарди. Бӕстонӕй бавнӕлдтай нӕ уый артисты фӕндагыл слӕууыныл нӕ, Константин, куыд ӕй мбарӕм, афтӕ. Фӕлӕ ныртӕккӕ дӕ размӕ цавӕр нысантӕ вӕрыс? Цӕмӕ дӕ фӕнды ӕрцӕуын? Мӕн фӕнды нӕ гыццыл мыггаг цӕмӕ базоной, мӕнӕ ирон адӕмы дӕр базоной. Афтӕ-иу вӕййы, куы зӕгъын, мӕнӕ зӕгъын, ардыгӕй дӕн, мӕ адӕм нӕ зонынц, кӕм и, цы и. Мӕн фӕнды, цӕмӕ алчидӕр зона Ирыстон, ирон адӕмы ахӕм уавӕрмӕ ми. Уыимӕ ма иу канд Ирыстон нӕ, фӕлӕ ма сын ӕвзаг дӕр зонын кӕны. Цы скъуыддзаг нӕм и, уый ӕвдисӕн? О, адӕмӕн дӕр ӕй бамбарын кӕнӕм. Ис нӕм, Константин нӕм ӕрбарвыста йӕхӕдӕг кӕмдӕр йӕ дӕсныйад ӕмӕ йӕ курдиат куыд равдыста, уыцы хабар, ӕмӕ дзы иу чысыл скъуыддзаг равдисдзыстӕм. Константин, ды дӕр мацы ма фӕу. Банхъӕлмӕ нӕм кӕс, ӕртӕккӕ зындзыстӕм фӕстӕмӕ, бакусӕм уал дӕм, ӕмӕ дӕ адӕм дӕр фехъусой, цӕй кой кӕнӕм, гъе уый. Уӕ хорзӕхӕй, режиссертӕ, равдисут ма нын уыцы скъуыддзаг. Мӕ царды дидинӕг дӕ мӕн сыгътай мӕ риуӕй. Ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕрнӕй мидбылмӕ фӕхудӕй. Ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕрнӕй мидбылмӕ фӕхуд. Константин уыцы мдзӕгъдгӕнджытӕ чи сты, уый дӕхӕдӕг радзур. Уыдон сты мӕ къласӕгтӕ. Ам ис ахӕм колледж, зӕгъгӕ, англисаг ӕвзаг кӕм ахуыр кӕнӕм. Мӕ уыдон, уый уыди махӕн нӕ выпускной вариант. Мӕ азар, ну, чи сӕ зарджытӕ ӕвдыста, кӕцӕй рацӕугӕ сты, ахӕм, чи кафгӕ кодта, зӕгъын, мӕнӕн дӕр мӕ бар хауди мӕ дам-иу равдис, YouTube искуы, зӕгъын, YouTube цӕмӕ мӕхӕдӕг мӕ бон у азарын, азардтӕн. Мӕ ахуыргӕнӕг чи у Тайванӕй, мӕн афтӕ йӕ дзых хӕлиуӕй баззад. Раст ма зӕгъ, Константин, ирон ӕвзаджы зӕлынад сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, нӕ фӕцыди, куыд дӕм фӕкаст? О, фӕцыди, фӕцыди. Куыд дын ӕмдзӕгъд кодтой, уый федтам, стӕй дӕ цуры цы сылгоймаг лӕууыди, уымӕ дӕр кӕсын цымыдисаг уыди. Тынг цымыдисӕй дӕм касти, раст гом дзыхӕй афтӕ уыди. Стӕй йӕ цӕстытӕ дӕр куыд фӕзӕгъынц, йӕ цӕстытӕ дӕр дам хӕлиудзыхӕй аззадысты, нӕ? Константин, Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ оперон зарӕг та цӕмӕ, эстрада цӕуыннӕ? Эстрада цӕмӕ? Мӕнмӕ раззӕгъгӕйӕ, нӕ уарзтон оперӕ, нӕ уарзтон. Иууылдӕр та афтӕ фӕзӕгъынц, уый диссаг у. Уый фӕстӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ ахуыргӕнӕг мын загъта, афтӕ, дам, оперӕйӕ хуыздӕр ницы и, мӕ зи, мӕ фӕстӕ афтӕ зарыдтӕн, зарыдтӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ фӕцыди, ӕндӕр ницы уарзын оперӕ йеддӕмӕ. Мӕ оперӕ мӕмӕ гӕсгӕ у мӕнӕ, может, афтӕ дӕр нӕй дзурын, фӕлӕ Фыццагдӕр мӕнӕ адӕймаг-иу куы ахуыр кӕны зарын, мӕ-иу академический вокалы куы райдайы ахуыр кӕнын, уӕд оперӕйы фӕстӕ алцыдӕр зардзынӕн. Мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Константин, стӕй ма иу ахӕм фарст, афтӕ фӕзӕгъынц, цыма ныртӕккӕ ӕххуысгӕнӕг хъуамӕ уа адӕймагӕн, цӕмӕй размӕ йӕ асхойӕг уа, зӕгъгӕ, дӕуӕн уыцы хъуыддагимӕ уавӕр куыд у? Дӕхӕдӕг ӕххуысыс ӕви? Мӕнӕн разӕгъгӕй куыд рауад, о, афтӕ у, афтӕ у, фӕлӕ мӕнӕн ничи ӕххуыс кодта. Афтӕ-иу, мӕхӕдӕг-иу, ну, Ахуыргӕнджытӕм ӕххуыс кодтой, мӕнӕ уыди ахӕм. Фӕлӕ мӕ еды дӕр куыд, мӕнӕ продюсерты дӕр куыд ссардтон рестораны, зӕгъгӕ, уыди нӕм тынг бирӕ адӕм. Мӕ сӕ цурты рацыдтӕн, мӕ йӕ йед уидыг цыдӕр ахауди. Мӕн ницы загътон, просто ацыдтӕн мӕ ног райстон. Мӕн рывӕрдтон, уый. Мӕ, дам, фӕдис кодта. Ой, уый куыд? Мӕ зӕгъын, мӕ афтӕ райдыди ныхас. Ну, ирон адӕмӕн уый йед нӕу. Константин, рӕстӕг нын бирӕ нал и, фӕлӕ ма мӕ фӕнды уӕддӕр, цӕмӕй арӕхдӕр чи нӕ уыны дӕ хӕстӕджытӕй, дӕ хиуӕттӕй, уыдонӕн цавӕрдӕр ныхӕстӕ зӕгъай мӕнӕ мах телекомпанийы фӕрцы. Дӕ хорзӕхӕй ис дын уыцы минутӕй къаддӕр. Чи мӕ уыны, дынджыр салӕмттӕ уын. Алкӕй дӕр хъуыды кӕнын, уарзын. Мӕ царды цы хорздзинӕдтӕй, уыдонӕй хайджын ут йе ппӕт дӕр. Константин, бузныг дӕуӕн дӕр. Стыр бузныг, стыр бузныг. Фӕрсдзынӕ мӕ, Константин, уый фӕстӕ ацы ӕрмӕг фенӕн кӕм уыдзӕн, иууылдӕр афтӕ фӕкӕнынц Людӕ. Ӕмӕ уӕм ӕртӕккӕ сымахмӕ ӕмбисбон куы суа, уӕд махмӕ сайты дӕр фӕзындзӕни ацы фембӕлд, ӕмӕ уым дӕ бон фенын уыдзӕни. Стыр бузныг. Бузныг. Стыр бузныг дын. Бирӕ дын бантысӕд. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх у. Ӕвӕдза, Юра, артисты фӕндагыл ацӕуынмӕ зӕрдӕйы фӕндиаг дӕсныйад райсыны фадат фӕци Ирыстоны фӕсивӕдӕн дӕр. Ӕхсӕз адӕймагӕн бар уыдзӕн Борис Щукины номыл театралон институтмӕ бацӕуынӕн. Дзӕуджыхъӕуы уал фӕсивӕд ацӕудзысты ӕвзарӕн хайы фӕлварӕнтӕ хорз чи радта, уыдон уӕрӕсейаг уӕлдӕр скъолайы ахуыр кӕндзысты лӕвар. Вот тас дӕр бафӕлварин. Цы нӕ вӕййы, бавзар дӕхи, фӕлӕ, зӕгъӕм, дӕ паспорты бӕрӕггӕнӕнтӕ цы фӕкӕндзынӕ? Аивад кармӕ ницы бар дары дын зӕгъын. Уымӕй раст, Юра, аивады фӕндаг зӕгъӕм, равзӕрста нӕ дарддӕры сюжеты архайӕг дӕр. Хуыдарты Асланы зонынц куыд блогер, афтӕ. Фӕлӕ йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ артист у. Ныртӕккӕ кусы Алагиры районы культурӕйы хӕдзары адӕмон театры режиссерӕй. Уымӕй уӕлдай ма архайы фӕзминаг бинойнаг суӕвыныл. Ӕмӕ йын цыма уайы, афтӕ нӕм фӕкаст. Бинонты афӕдзы мах бафӕндыд сфӕлдыстадон адӕймаджы бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ йын йӕ царды сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕнын. Бынтон сусӕггаг чи сты, уыдонӕй нӕ зӕгъӕм. Уӕвгӕ ма бакӕсӕм нӕ уацхӕссӕг Цорӕты Ангелинӕ ӕмӕ оператор Гаглойты Артуры цӕст цы рцахста, уымӕ. Къуыдарты Аслан ӕмӕ йӕ бинойнаг Алӕгаты Маринӕ нырма ӕрӕджы баиу кодтой сӕ цард. Базонгӕ та сты хӕрз ӕнӕнхъӕлӕджы. Асланы куыд блогер, афтӕ бирӕтӕ зонынц. Ӕмӕ ӕрмӕг исынмӕ чызг агуырдта. Йӕ зонгӕмӕ дуканимӕ бацыди, фӕлӕ йӕ бӕсты Маринӕйы мады баййӕфта. Мӕн афтӕ зӕгъы, уыцы чызг, дам, мын горӕты и, фӕлӕ, дам, ма мын ис иу чызг. Ис, дам, ма мын иу чызг дуканийы. Мӕм ӕрбацыди дуканимӕ, ролик систам. Уыйадыл афтӕ базонгӕ стӕм. Ныр Маринӕйы арӕх ис фенӕн Асланы видеоты. Алыгон йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ алхатт видеотӕ исын нӕ фӕфӕнды. Фӕлӕ йӕ сӕрыхицауӕн куыд ахсджиаг у, уый ӕмбары, ӕмӕ иу дзырдмӕ ӕрцӕуынц. Уымӕй уӕлдай мын Асик дӕр уступкӕт фӕцӕуы, прямой эфиры мемӕ сбады, хӕринаг фӕкӕнӕм. Мӕ куыддӕр компромисс ссардтам кӕрӕдзиимӕ. Аслан ӕмӕ Маринӕ бинонтӕ куы систы, уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕрыгон нӕлгоймаджы блог дӕр фӕивта. Кӕд раздӕр йӕ видеоты фылдӕр хъӕуккаг цард ӕвдыста, уӕд абон арӕхдӕр ӕвдисы бинонтӕм ахастытӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Асланы сфӕлдыстадмӕ хъус чи дары, уыдонӕн ахӕм ӕрмӕджытӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуынц. Уый мӕ бирӕ адӕм фарстой, кӕд байдайдзынӕ исын дӕ бинойнагимӕ, кӕд скӕндзынӕ бинонтӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгӕй мӕ блог фӕцымыдисагдӕр и. Алы чызг дӕр мой куы фӕкӕны, уӕд фӕтыхсы, ног бинонтӕм цы цӕстӕй ракӕсдзысты, ууыл. Фӕлӕ Маринӕ Хуыдартӕм куы рбакъахдзӕф кодта, уӕд ыл йе фсин Алла тынг зӕрдиагӕй сӕмбӕлд. Бауарзта йӕ раст йӕхи чызгау. Куы рбацыдтӕн ацы хӕдзармӕ, уӕд мыл ме фсин тынг дзӕбӕх сӕмбӕлыди, тынг ӕхсызгон ын уыди, ӕмбӕрстон ӕй, тынг дзӕбӕх адӕймаг у ме фсин. Раст зӕгъгӕйӕ, кӕрӕдзи хорз ӕмбарӕм, фӕдзурыстой йын йӕ къух фӕрӕуӕгдӕр кодтон, хӕдзар куысттӕ кӕнынӕй. Аслан куыд зӕгъы, афтӕмӕй бинонтӕ куы скодта, уӕд йӕ цард хуыздӕрырдӕм аивта. Алы куыст дӕр иумӕ кӕнынц. Кӕрӕдзийӕн сты ныфс ӕмӕ ӕххуыс. Кӕрӕдзи мбарӕм. Вӕййы афтӕ мын фӕзӕгъы, никӕдӕм цӕуыс. Гыццыл дӕ баулӕфон. Бинонты сабырдзинад кӕнгӕ у куыд нӕлгоймагӕй, афтӕ сылгоймагӕй дӕр. Сӕ амонды хос та у ӕмбарындзинад. Куыд афтӕ кӕрӕдзийы хорз ӕмбарынц. Бахъуаджы рӕстӕг барын зонынц, цӕттӕ сты кӕрӕдзимӕ байхъусынмӕ ӕмӕ бамбарынмӕ. Уыцы хъуыддагӕй та абон цух сты бирӕ бинонтӕ. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ, цӕмӕй бинонтӕ тыхджын уой, кӕрӕдзиуыл хӕцой, уый тыххӕй фыццаджыдӕр хъуамӕ кӕрӕдзи мбарой, кӕрӕдзимӕ дзурой, кӕрӕдзи хъусой, чидӕр кӕмӕндӕр цыдӕртӕ бара. Мӕ кӕрӕдзи уарзой, ӕнӕ уымӕй куыд? Ацы аз нӕ бӕстӕйы бинонтӕ афӕдз расидтысты. Хорз уаид, Ирыстоны амондджын къайтӕ фылдӕр куы фӕзынид, уый. Сорӕт Ангелина Гаглойты Артур, Кокойты Элита, Артем Саркисов, сӕрмагондӕй йӕ рӕстӕгылӕн. Йӕ бинонты хсӕн чи цас амондджын у, уый бӕрӕг фӕдары йӕ ахастыл иннӕ адӕмы. Кӕрӕдзийы мбаргӕйӕ цӕрын уын, зӕгъы мах зӕрдӕ дӕр. Зымӕг йӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, уый уӕ зӕрдыл дарут. Уӕ хуыздӕр бӕллицтӕ ӕххӕст кӕныны бонтӕ дӕр та ралӕудзысты. Ӕнӕниз ут ӕмӕ зӕрдӕрухсӕй цӕрут. Ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм. Немӕ тӕккӕ.